шен хаттар долчо, бот тӀе я хӀокху канал тӀехь йолу обратная связь чу хаттар хьадаийтича вай дӀа а дешна жоп лур ду, Дала мукъ лахь, вистхила йиш ерг, вистхилча, кхерам боцург, цӀахь воцург. Цунна микрофон летта хир йолуш яра ссылка. Ас чу йиллина шуна, спикер шан йолу. Оцу ссылкаца шу чу ядоьлча микрофонаш летта хир ю шу. Кхин хӀара ю аьлла билгалъяьккхина тема яц хӀокху эфиран, вайна луург, вайна лазаме хетарг, бакъ хетарг дийца йиш йолуш ду. Со Алаудинов Аптис жоп делирий оцу депутатан? Дера, суна хууш делла дац хӀинца. Хьажа со кхин цхьа хӀума юй те хӀокху чу йиллина. Алаудинов Апти вист хуьлуш вац оцу хьокъехь. Ша вист ца хуьлуш, тап аьлла дӀатӀайича, дӀабоьрзур ду моьттуш волчунах тера ду иза. БархӀ видео ю, тӀаьххьара со чу ваьллачул тӀаьхьа со чу йиллина хӀинца хьожуш суна. Жоп луш хӀума йиллиний. ХӀан-хӀа, ша ерг перепост чу кхочу, репост чу. Ича каналаш тӀера. Жоп луш вац Апти. Собар дийла, шоккхус цхьа видео чу йиллина хӀокхо. Ахмат сила России, ма шокхуьнга хьажа ларавина вац со. Хьажа ларавина вац, хӀара 8, 9 минотахь ю хӀара, 9 минот ца кхоччуш. ХӀокхуьнга хьажа ларавинарг, аша аьлча цо кху чохь жоп делла, ца делла. Хьанха делла хила мега кху жоп. Аптис жоп дала деза аьлла вайна хӀунда хета? Аьлла нагахь санна хаттар кхолла лур далахь. Апти мила волу, нацист, журналист, корреспондент, Z-блогер, хьамма а хӀуъ аьлча цхьанхьа аларам дитӀа кхунна цӀе а йоккхуш аьлларгам вай дуьйцур дац. Цхьанхьа дехьа я шен видео кӀелахь яздина йолу комментарийн, я дон цхьана кхечу нехан видеош кӀелахь яздина йолу комментарийшна жоп луш Ӏаш ма ву и чо. Цаьрца къийсалуш, цаьрца зӀене а вуьйлуш, видео телефонаш цаьрга дӀа а етташ. Массо а хӀуманна комментарий еш, массо а хӀуманна жоп луш. Каждую дырку, затычка олу оьрсаша. Иштта хьийзаш ма вуй, ткъа хӀокху меттехь нисса шен цӀе а йоккхуш. Шега дина долу хаттар, и дина долу хаттар, и хаттар динарг ма вац цхьа рогӀлерна, Оьрсийчуьра вахархо, шен депутат волуш Краснодарехь. ХӀокхунна дин ваша ма ву иза, православный христианин ву ша бохуш. ТӀаккха и православный берш шен вежарий бу, иудейш шен вежарий бу бохуш Ӏаш волу хӀокхунна дин ваша ву иза. ХӀокхунна къоман ваша а ву иза. ХӀокху ша гӀазкхи вон вагӀи, Аптис. Цундела хӀокхунна къоман вашас, хӀокхунна дин вашас, шен цӀе а йоккхуш, шега дина долу хаттар, тӀаккха оццул долу лазаме хаттар, хӀета жоп дала декхар ву-кх Апти. Ассаламу алейкум. Ну, со ссылка яйтан, цу видеога хьожур вара со. X2 а хӀотте, хьажа лацинга. Ма хуьлу сиха. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Тумсо, Ӏайха хӀунда ца делла цуьнга жоп, а? Соьга хоьттуш ма вац иза. Апти цӀе а йоккхуш ду. Кхаьттина ма ду цо Аптига. Ас-м жоп кхул хьалха и къамел дина волу Делан мостагӀа, и Карпенкога делла долуш ма дуй. Оцу хьокъехь масийтта дуза делла тӀаккха оцу видео кӀелахь, похожее видео аьлла ссылка йитина ас. Цхьаьна дагадагӀахь, Тумсона шена хӀун аьлла хетий, шокхунах лаьцна дагадагӀахь, хьажа дуй, иза йитина. Амма хӀара хаттар цо соьга деш дац, хьоьга деш дац, вайга деш дац. Цо Алаудинов Аптига, шен дин вешига, шен къоман вешига деш хаттар ма ду иза. Аптига далийта лаьа суна жоп. Аптис хӀун жоп лур ду? ЧӀогӀа синкъоме ду суна. Салам алейкум. Окей, цу тӀехь жоп ца делла, на X2 хьош ву со видео. Там, короче, предыстория, как цу массо а хӀуманна царна тӀом дӀа муха болабелла оцу. Короче, сан иштта хьагӀурт дуьйцу аса, я, и хӀума, и тема ца хьагӀ. О, делахь. Дика ду-кх дона, сахьаб. Оперативный волуш дац, массо а хӀуманга хьажа-хьожа, информация хьалокх дона. Мухьаммад, отбой, хьийза ца оьшу хьуна, ай. А поручение царна, хьан Омар царна вогӀун хьажа. Питаюсь светом твоей мудрости. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Так, Апти, вопрос открыт тогда, хаттар долуш ду, жоп дала декхар ву бах ас, Апти. Делча дикар дара ца бах. Делча хӀу дара те бах. Ас соьга обратиться дан волавелча, нуна хьалагӀеттина лаьтта ву со, ваха мегар дуй? Ваха лаьтта. Тумсо Шамалах лаьцна хиттар-кх оцу деистиг. Цу хаттарца мича тӀе ван дагахь вара хьо, иза цхьана хӀуманна тӀехь лоцуш хаттар дара иза. Иза цо жоп делча, тӀаккха дуьйцур ду вай. ХӀинца дийцича дуьйна. Хаза хир дац, дика хир дац. Мне кажется, страна изнутри развалится, тебе так не кажется? Суна ца хаьа, кажется, бохуш долу хӀуманаш дац, уьш тергал ца до ас. Ас Аптис дуьйцург бен тергал дан а ца до. Аптис чӀогӀа хаза дуьйцу ша дуьйцучу хенахь. Цундела суна Аптига чӀогӀа жоп далийта лаьа. Нохчийн йоӀ. Оьрси. Православный олуш волу оьрсичун маре яха мегаш ду я дац? Нохчийн йоӀ оьрсичунца встречаться. Нохчийн маттахь дац иштта дош. Встречаться дан йиш йолуш ю я яц, закъало дийца йиш йолуш ю иза я яц. Аптига далийта лаьа суна и жоп. Ца лаьа сайна соьга, суна далийта. Суна ма ло, къайлаха долу, кӀел дӀахьало, жоьпаш ца луш. Нисдала иштта оцу депутато хаттар ма ди, видео йоккхуш, иштта видео йоккхуш. Хьаверзал Климов Сергей. Хьан хаттаран жоп иштта ду хьуна аьлла. Жоп делча дика хир ду. Дела, Тумсо, ахь ма лулахь цунна жоп, алахь, сан санна адрес дӀалур ду хьуна цо. Ас делча жоп реза вацара, у меня адрес есть, бара, цо передал Апти Аронычу. Субханаллах. Видел видео, где Рубати говорит, что она бы и сказала бы про твою мать, но это удел слабых. Выходит, Кадыров говорил тебе это, получается, он слабый? А, суна ца гина он видео, Рубати видео цхьана. Ца хууш цхьана гича, со цуьнга хьожур а вацара. ТӀехвер вара, суна цундела ца хаьа он цо вай аьлла. Тумсо. Аха, луш вац хьуна ас видео тӀехь жоп. Ва, ма, вот я висо, ну, сахьабас, ну, хьаелли шайла информация. Мухьаммад, тӀаккха ахь церан видео хьаелча лакхахь шестерёнка тӀе а тайи, X10 аьлла, чу туху тӀаккха сиха хьежор ву. Интересно хӀума ца волу церан дуьйцуш, со иштта хьежар ву цуьнга. Ты помнишь, как он в одном из интервью сказал: «Я не был на другой стороне. Я и мой отец всегда были за Россию», тем самым атаковал огород Люли. Блин, цхьа Люли воцург ду, шорта бу цо иштта атаковать бен. Ну, бакъ ду и. Иза, и дерг ду иза. Мукъала а хилла а вац иза ала. Вай агӀор. Хьалхе дуьйна вай маршо дӀакхайкхинчу дуьйна, цуьнан да оцу маршонна дуьхьал араваьлла хилла ву. Маршонна дуьхьал волуш кхелхина а ву вай къонахий карах. ХӀара кхунна кӀант шен дас лелийначунна тӀехь ву. Ямартхо ца хуьлу, ца хуьлу? Ямартхо-м дайр вара иза. Не, кху агӀорахь ца хилла. Дема ца ваьлли иза. МостагӀа ца хуьлу? Нохчи ма ву иза, цундела нохчи ши. А цо ма ца боху, ша нохчи ву? Тела иза боху, цун дас-м ца аьлла, ца волура, суна хууш аьлла. Хотя хьанна хаьа цун дас волуш хилла. Цо жоп лур ду аьлла хетий хьуна, Тумсо, бахас? Суна ца хаьа, прогноз йийр яц аса. Цо жоп луш хилахь а, цо дала ма-деззара жоп лур дац аьлла, оцу тӀехь билггал хууш-м ву со, уверен ву со, цо дала ма-деззара оршаме дуй цуьнга. Хьан ерзал хӀей, мунда аьлла. Кхин цкъа оцу тайпа хеттарш дан ма делахь, вахавар аьлла, иштта дала дезаш ма дуй цигахь жоп. Цо и жоп лур доций ма аса. Цо цхьа хаза дийца херча, цхьа оьрси оьгӀаз ца бахийта херча, цхьа шин гӀант тӀехь эгӀерча. Гой шуна, и хаттар муха ду? МилгӀа волу нохчи, милгӀа волу нохчи, и мел чӀогӀа иза, муьлхачу агӀор и валахь а, цо тӀедуьтуш хаттар ма дац иза. Вайна по умолчанию йолу, по дефолту настройка ю-кх уьш, хӀора нохчичун. Чу дуьллуш. Чу диллина ду-кх, чу дилла ца дийш, цхьа генетически хьадохуш ду-кх иза, нохчи йоӀ цаьрга яха йиш йолуш ца хилар. ТӀаккха цо, хӀа, мегаш ду дера бохуш, цо цхьа иштта жоп делча, нохчий йоза боху цо шена, шен агӀор берш, босарш а берш. Ткъа хӀокхаьрга мегаш дац шу, шу вуй, нохчи йоӀана тӀехьийза аьлла, цо и жоп лахьа, тӀаккха хӀара шен марзхой йоза боху цо. ТӀаккха между двух огней олу, иштта висна-кх и хӀинца. Между молотом и наковальней. Цундела цхьа хаза къамел дан дезар ду цунна. Цхьа хӀуъа дина а ду, цхьа нисса оцу хаттарна жоп а ца луш. Иштта меттигаш а хуьлуш нисса-м ло уьш, амма иштта тхуна юкъахь, тӀаккха иштта цхьа дин агӀор бохуш, цхьа массо а агӀор иштта хаза дийца гӀертар ву-кх и. Иштта аьлла хета-кх суна. ХӀунда аьлча шен дин вежарий, шен къоман вежарий оьгӀазбохуьйта йиш ма яц цо. Вот шен байракх хьалха хиъна, цо вообще оцу хӀуманна жоп луш нийса хир дара цунна иза. Крестий изий цхьана байракх тӀе а тоьхна Ӏаш ю оцу шина религин цхьа хӀума ца мега бохуш. Цо къамел дича, нийса хир дац цунна. Хир дац. Оцу Макаловс бина пал бара, иза-м оцу депутате коча вахана бан. ХӀунда бен ахьа и пал, Макалов? Дала сайнаг ца гӀур цхьа хӀума нийса. Ас суна бохуш хӀума дацара, и ша гӀур-кх, шу кхоьссина цхьа видео хьаэца. Цунна цхьа гоча а дина. ХӀокхо ца мега боху, уьш трихьан, хӀун бара цо. Короче, ас цхьа преследовать еш ю, мы хотим узнать, кто, чтобы наказать бохуш, цхьа гӀурт буьйцуш бара-кх уьш. Аса Ӏалашо хӀун яра, нохчий йоций, муьлххачунна а хууш дара цунна тӀехьаьжча. Цуьнан дай ца хир бахь, я и шай мила ю хаьа. ХӀара ю шуна нохчий яц шуна кхериш, вброс ю шуна аьлла, и дӀагайта Ӏалашо йолуш вара со, и вай дӀа а гайтира. Апти, хьо ладугӀуш валахь, хьуна дан хьелар-м до хьуна сан. Оцу юкъера ара муха валур вара, хьо муха жоп делча, минимальный потери йолуш хьо оцу юкъера ара муха валур ву. Хьажалахь. Ахь нохчий йоӀ оьрсичуьнга маре яха мегаш ду алахь, хьуна, ас ма-аллара, хьуна юххернаш тӀехь реза хир бац нохчий. ТӀаккха ахь, хӀа, шуьга яха йиш йолуш яц, нохчий йоӀ нохчичуьнга бен яха йиш йолуш яц, а алахь, хьан марзхой хьуна, оьрсий хьуна реза хир бац. Цундела ахь муха жоп делча бакъахь хир ду. Уьш хьан марзхой хилар терри, хьо цаьрга вахана хилар терри, тӀаккха Кадыров верг, Иуда верг, шу шадерш цаьрга маре дахана хилар терри, ахь ала мегар ду. Нохчий йоӀ мегаш дац, амма и нохчий йоӀ шуьга маре яха мегаш ца хилар бахьана долуш, тхо дахана-кх шуьга маре дон. Со санна волу, со, Люль, Иудов, тхо санна болу цхьа нохчашна юкъахь цхьа дӀайовла йолу хӀуманаш. Тхо мегаш ду-кх шуьга маре дахана, тхо шуьга охьар ду-кх аьлла. И жоп делча хьуна, ша верг реза хир ву аьлла хета суна. Цунна со Дела ма ву коча вахана оццун мила вара. И войска Иисуса вац цунна. ХӀокху сахьабцийн провокаци ю иза оцу депутатан коча вахана. Куьг бехке яра вуй. Цхьана хӀуманна тидам бирий аша оцу депутато бохуш, оцу шен видео чохь? Это вопрос, который волнует не только меня, но и всех граждан России, бара цо. Чо лазаме хаттар долчунах хилла-кх и церан дон, чо лазаме хаттар. Массерий бала кхочуш хаттар ду бах цо, и нохчий йоӀ йиш йолуш ю православный керстанаш. Эй, и обращение чу кхоссар. Я щас запишу, на машине чу сан агӀуй, запишу обращение к Апти Ароновичу, говорю. За через минут 20 фон гири он со выбрать, да, он, церковь, храм, сон хьалха дӀахӀоттан еш муй цо обращение ца го. Леран цига вон. Сахьаб, потихоньку с, хӀу ю иза, TikTok чуьра вон йолуш болу нохчаш тӀера большую политику сема ма вели, депутаташ царна чу-чу тухуш хӀинца. Z-блогерш. Нохчичуьнгара Дела долу хӀума хӀинцачул тӀаьхьа любойцуьнгара Дела долу хӀума дац, и гӀаьскхи ву бохуш, нон шеш чу кхуьйсур йолуш ву цо хӀинцачул тӀаьхьа. Обалдеть. Хьо хӀинца на большое поле гольфа дӀаваьлла хьо. Хьо хӀинца ца вешаш хилча, сан къамел хӀунда ван леш сай? Бераш царна беш болу тӀом атто баро, вай хало бу, гӀелла ахьай тумсос бачул болал. Ца вешаш ца бо асан, асан хӀинца тяжёлая артиллерия тӀе ваьлла хьо бан ас хӀинца. ХӀинца чӀора ракеташ еттор йолу томагавк шу ахьа хӀинца тухуш. Кхераме жайнашта. Эц мила ву, ва? Джамбетов сесана книга еш. Так. Хеза, эц Климов схьавеан Италия. Чучу тохтан бу, вай царна ши депутатский мандат яш вавара. Цу дӀаделла сан адрес уже, мила ву. Вайн везан Дела. Ароничик. Ас лев анкет дина вон. Да я знаю, где этот нацист живёт. Он у нас здесь, в Италии, недавно вот сюда переехал. Дай мне его адрес. Конечно, вот, брат, боху, дӀаделла сан. Цундела ма бара цо адрес, у меня уже его есть, боху. Сахьабиг оцу атеисташна тоба чу язъе ала, и ши ракеташ бан. Сахьабас тоба ма тоьхна, сахьабас гучуваьккхина вац и церан, хьалаваьлларг. И ца хаьа суна кхаьна, тумсо. Изначально царна тӀе болх а бина. И ша мила цо хьа ца волчу хенахь царна юкъе тхайн саг вохуьйтина. Биъ баттахь церан шайн закрытый цхьа 10-15 саг волуш волу цхьа закрытый канал чохь. Ца туьйра Муслим ву аьлча, тӀе ца лоцуш цара. Цу юкъе саг вохуьйтина, церан шайн чат чохь ган а гуш цо къамел деш, цу чуьра видео ара а яьккхитина. Полный гучувоккхуш, почти эха шарахь сов болх бина аса де. Кхи, хӀун дан деза цара? Аса йо-йо царна и видеош еш, шу цаьрца динехь цаьрца къийса суна дина ца дойзу. Царна кхин реклама шер доцург. Кхин цхьа а пайда хир бац, цунах мила ву дӀахаийта. И цхьаъ вац, ша верг кхайтан, цу чохь мел верг мила ву да. Парти цӀарах цхьа грамота чу дар теша кхунна, тумсо? Дера, мегар-м ду. Грамота, да. Парти болх. Заслуженно, заслуженно. СагӀа, ма бадаг дези. А хьалха йолуш йолу цхьа пранкшик хьаьжча, нормально болх беш муно. БӀаьрг буьзан сагӀа. Хьест ма ве, хези шуна. Италия пранкшик. Чур веруш. Ма хьесте, ма хьесте. Эца грамотах кхачам хир бац шуна цо. ХӀинца хьаставина бӀаьрг хилийта дохуш вохуна, дика. Обалдеть, Мухаммад, дохкун, доху, ар голосовой чат дӀаюрелча, тахан цхьа дика доху, хези хьуна, хези хьуна. ХӀокху цхьа диссонанс ю сан хӀинцалца, сахьаб бу йоккху чохь, олу, иштта чоь бохуш бара, хӀинца цхьа дика хӀума ала буьйлабелла, цундела цхьа сагатдеш. Ой, ала ма ца ву тӀе, олуш, ала тӀе, хӀума дац. Цхьа хенахь аса, сагӀа. Лёма, вистхила, вистхила, сагӀа, вистхила. Вистхила. Вай лулахь, хьуна дагавогӀур вац, вай лулахь, лаьцна цхьа квартира снять-дина. Хьан веанера дац, цхьа ши-кхо де даьлча, 740-й яра, цхьа BMW яра, цхьа лен вац тхуна юьхкан, лаьцна яра, дайна. Цунна дийца. Квартира ма вури, брат. Кхоьссина мила вара вайцар ца аьлла суна. Иштта цу хенахь дагавогӀу суна, иштта видеош хьаьжжира суна. Ну, хӀинца действительно, цхьа болх беш нормально, цхьа правильное русло тӀе двигаешься. Респект хуьлий. О, Дела реза хила. Мухаммад, хезарий хьуна? Мухаммад, оцу сахьаби микрофон аккуратно дӀае. ДӀае, мегар-м ду. Чат чу элира ас иза. Ай, Владислав, ера. Так, салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Эц Найки интервью гира хьуна Дудин яьлла. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Гира, хьаьжира со цуьнга. Дика хийтира суна и интервью. Цхьацца ца хууш долу цхьацца хӀуманаш хиира чуьра. Тумсо, лекха тӀехь Чингиз Ахмадов аьлла ма ву. Чу вайна ву, вайна ву. Вай Чингиз вуй. Чингиз в целом вай ма вуй, цо хӀинца Кадырован я ювелин критик ца гира шуна. Тумсо, ас церан чат чохь динарг дагадогӀу хьо вуьйцу чохь. Церан со хьалсалатича, тохан Чингиз аккаунтин чу ма сразу хьалати. Чингиз бен хьалсалато ша. Тохан ара кхоьссина, хӀун бара цара? Админс ара ваьккхина дара, шайн цхьа бакъонаш бан юккъу чохь. Бакъонаш чу ю. Ва, бакъдерг дийцича, Церан чатте и бакъонаш яц, уьш мел атта ю. Цхьанна микрофон лато йиш йолуш яц. И латичу хенахь церан и цхьа фильтр яц. Оцу мила ву и? Жамбетовс хӀоттина цхьа фильтр яра-кх, микрофон хьалалатой, хьо мила ву, хьо мичара ву, хьо мичахь Ӏаш ву, хьан ала цо, муьлха тайпана ву олий. Вукхуьнга и хьан, хӀа, дац дера. Цкъа салам ло цо, хьалалатой, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», олий. И салам иштта дуьзна хьан ца оьцу вукхо, дӀавойуш ву. Кхин дӀа къамел дойтуш дац. И салам цо дерриг хьаэцча, тӀаккха цхьа фильтр чекхволу иза, юха олу цунна, хьо мила ву, мичара ву, тайпана мила ву, Ӏаш мичахь ву ала олий. Юха оцу хаттаршна жоп дала деза. Оцу хаттаршна жоп ца лахь а чекх дӀайойуш ю. Оцу делла долу хаттаршна хӀара реза ца хилахь а, масала, цо делла долу, аьлча цо делла долу жоьпашна хӀара реза ца хилахь, тӀаккха дӀайойуш ю. Иштта фильтрш хӀиттош дац. ЧӀогӀа хала ду-кх достий иштта чекх а ваьлла. Цу чохь вистхила. Эфир дӀайолучу хенахь яздина-м хуьлу хьуна церан: в эфире вы можете задать вопрос, который давно не даёт покоя, высказать свою позицию и вступить в дискуссию. Это будет живой и честный разговор. Подключайся, твой голос важен, аьлла. Хуьлу церан, ну, латам ца во цаьрца кхо. Делахь вай-м лата вогӀу чохь. Хьадуьйла кадыровцаш, милла верг хьадуьйла шайн хаттар де, къамел де. ХӀокху чохь тхоьца къовса а къовса, шайн некъ нийса хилар, иза тхуна хьа а довзийта, шайга довзийталахь. Вайна хила проблема яц, шуна мел чӀогӀа кӀоршаме хаттарш дарх вай ла а догӀур ду, жоп лур ду. Тумсо нохчийн чат чохь ца дина ма суна, хӀара вай, ну, и бельгийский блогер, дехьа сехьа волуш ву я, дехьа волуш ву я. Тахана ваьлла меттиг бисний цуьнан, со кхара оцу дахь. Кхузара дехьа ваьлла иза, юха сехьа ваьлла некъ бац цуьнан. ХӀун дийр ду те цо? Кадыров сахьт ма ца деллий цуьнан иза. Шена гӀо ца дича, ахчан тӀехь. Хьале, иза ду шуна чӀогӀа синкъоме хӀума. Шена вай агӀор болу дона, маршонан агӀорахь болу нохчий шена гӀо ца дина аьлла. И гӀуза вахана. Дехьаваьлла ма вуй? Цо ша хьадийцинарг и ду-кх. Ша орца дийгӀира дона, шена чӀогӀа накъосталла оьшура, ша орца доьхуш, иштта цхьана Ниццей цхьа еха истори яра цо юьйцуш. ТӀаккха ша оццул орца доьхуш, шена гӀо ца дира. Цундела со ша кхийтира бах цо, шу нах яц, нийса некъ дона, Ахьмад-Хьаьжин некъ бу, цигахь берш къонахий бу, аьлла, иштта дехьаваьлла ма вуй. ТӀаккха хӀинца оцаьрга орца дийгӀира цо, орца дехча цара гӀо ца дича, хӀинца цигара юхаваьллачунах тера ду, хӀинца шен видео дӀаерзийчу хенахь, Ахмат сийла а ца элира, я Кадыров хьастош, я Ахьмад-Хьаьжин некъ хьастош цхьаъ а дош ца элира. ОьгӀаз вахана ша хилар довза довзийтара, дӀакхайкхира. Цундела хӀинца сехьа вала аьтту бац цунна иштта, цигара юхаваьлла-кх. Яла оцу тӀера. Эцу видеош тӀехь, Тумсо бехк ма билла, видеош тӀехь Ахмат сийла бохуш логотипаш хуьлу цуьнан шен ботт тӀе туху, цхьа прозрачный. Тахана чукхоссар видео тӀера и герб шайлон шу йоцуш уже зандакъ ду цига эза. Аха, иштта дӀаяхна кхой шуна. Юхаваьлла, шеко яц, оцу некъа тӀера юхаваьлла. ТӀаккха цига тидаме лаца иштта хӀун ду, гӀо ца дича, и стаг юха волуш хилар. И цхьа билгало ю цунна. ТӀаккха шолгӀа дерг, хӀокху маршонан новкъа тӀехь болчара ма цо ша дари а деш, гӀо дан ма диний цунна. Цо ша хьадийцира, кху цхьамма веана, цхьа ванехь дина 1000 евро деларий, юха и сбор цо масуса кхайкхайо, наха цхьа ахчанаш вовшах детташ. ГӀо дина хилла цунна, реза ца хилла и шена дина долу гӀо, кӀезиг дина аьлла хетта цунна. ТӀаккха хӀокхара, хӀокхунна керла доттагӀий, цара гӀо дан а ца дина цунна. Цхьа а тайпа хӀокхо. Мел дара цунна, 30 000 евро деза бара. Цо 80 000 евро дара цо доьхург. ТӀаккха, помимо этого, и къамел дӀа ца хезна аьлла, меттиг а баьхчан бахара цо оцу видео тӀехь. Ша хӀоранге личку дӀаяйтина шуна иза, хӀоранге личку дӀаяйтина, хӀоранге дӀа а кхаьчна, гӀо ца дина аш шена бахара. Са Макаловна кхечарна а ма ло, аш ахча болуш ца дӀа дуьйцу ма ло. Ми Депп соьга ла ца дугӀу, он, хӀу иза голосовойшка, язда ца яхь. Джонни Депп голосовой яйтина, бех ма виллаш. Цо деш долу къамелах цхьа а шалхе ца го-кх суна. Цхьа некъ хийцина цо ахчанна тӀехь. Хийцачу некъан тӀеваьлла, синцӀий ша тӀеваьлла волу Ахьмад-Хьаьжин некъ ахчанна тӀехь хийцина цо. Цхьа противоречие ду-кх вайн лаьцна, яц цигахь. Мухьаммад, тӀаккха. Дера ву-кх. Хьагучу суртехь, но вай агӀо болчара-м цунна доккха ца хета, гӀо дина цунна вукхара, вообще гӀо дина ца хилла хилча. Наоборот, вайначул иттаза чӀогӀа дуьхьал вала везаш ву-кх хӀинца тӀаккха Ахьмад-Хьаьжин некъан. Хьайца дуккха йоцуш вести дарий иза цунна дахьийтина? 200 евро. Дара, иза хьа а ца делара хӀунда цо. ТӀаккха хӀинца дуккха йоцуш вай гӀо дина хуьлу цунна, амма цара ца дина. Але, на самом деле, со тӀаьхьа ца хуьу. ХӀинца цо доьхуш долу ахча, на самом деле, вукхарна цхьа хуш пачка эцал хӀума ма яц иза. Вайн хууш ду-кх царна йоккха хӀума йоций. Цхьа хӀокху тхайн сагана, вот, своих не бросаем бохуш, Ӏаш ма буй уьш, хӀокху тхайн сагана хӀокхахь волчунна гӀо дина аьлла, хӀокхо хӀара Европа мел ю Ӏедална дуьйцур ма дарий шен гӀо дича. И Ӏедална гергахь, я къайладахьа деза, ца деза, кхидерг цхьа хӀума кхеташ йоцуш, дебило дуьйцур ма дарий иза. Оцу шайн сагана гӀо дина шайн, вот, Европехь волуш, тхайн сагана гӀо дина оха, я кхидерг дина оха, ша, и настолько оьшуш вац-кх царна и саг, цунна гӀо а дина, и соьмаш дала а делла. И цунна барт дӀасацо. Настолько он им не нужен. И вот тахана кхин цхьа видео кхоьссина цо чу, Даудов Мухьаммадега уже обратиться деш ву иза. И, скорее всего, иза падишах хар ца хилла, хӀинца кхечунна дан деза аьлла. Цуьнга еш йолуш тера ду цо обращение цу тӀехь. Цуьнга иштта цхьа дуьйцуш ву иза. Шен сица дегӀа ца дерг, шен даим шен бага дерг ца хилла, шен хьо сох ца тешачух тера ду, хьоьца вайшин къамел хилийра бохуш, цхьа гӀурт буьйцуш ву и цуьнга цу тӀехь. Настолько шай оьшуш ца хилча, Ӏад хӀунда ца Ӏама ца хаьа суна и саг. Нийса падишах ца карош волу те, хӀун деш ву те? Если не ошибаюсь, он говорил, что Ахмедик Дудаев ему присылал пару штук бах. Хили иштта цхьа мух, он ша йолу видео, он ша мел долу, аьлла долу дешан тӀехь. Специалист по этому вопросу ву. Цхьа видео кхоьссинера цо, чу ша чу валлан аьллачу хенахь, цхьа бурхьа йиллинера цунна Telegram-канал чу, цунна чу кхоьссина эццахь. Шена цо мел ахча даийтина ца элира цо, Ахьмада шена чӀогӀа дина, боккъалла къонах Ахьмад ву, Дела реза хуьлда, хьан гӀо-накъосталла хьакхаьчна бохуш, иштта цхьаъ дуьйцуш хӀума вара. Мел ву это, не знаю. ХӀума со нохчийн маттахь йолу чат чу ца боху моьтту суна та иш. Ца боху. Ца еза царна, цара шайн идея иш яц, уьш оьрсашна йовзийта езаш тера ду церан, царна хьалха подотчётный бала. Оьрсийн маттахь безар а царна дийца. Ас Ӏадрашид ду, Ӏелам элира, ша нохчийн маттахь чат чу вогӀур ву аьлла. Иза ду шуна тамашийна дуй, бакъволу цхьа инзаре нохчалла дуьйцуш, нохчалла гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, и нохчалла массо а хенахь вай цхьа ламасташна дуьхьал хӀотто гӀерташ, цхьа къахьоьгуш бу-кх уьш массо а агӀо хӀинца нохчаллий, бусалба диний цхьа дуьхь-дуьхьал, и хӀумаш дуьхь-дуьхьал хӀотто гӀерташ. Нохчийн маттахь йолу чат чу бакъволу хӀунда ца богӀуш бу, кху чохь хӀунда ца хуьлуш бу бист. Нагахь санна церан аудитори, царна и шен кхетам дӀакхачо лууш болу нах, уьш вай къоман нах хилча, кхузахь хӀетте-ветте и шайн пропаганда дӀаяхьа, шайн ойла дӀайовзийта уггар дика меттиг ма яра царна. Тумсо, цара хьастагӀа эфир яьнна кхийтира суна, Мухьаммад, ца ши хаттар дина элира цаьрга. И шайн Дела ву, и ву цара шайн Дела олу, цара Аллах вац, шайн Дела ву шайн аьлла. Оцу ламаз деш ву ша элира цо. И церан ламаз муха хуьлуш ду, цара ламаз муха деш ду? И вообще хьахдира цара. Муха ю церан процесс, хӀун доьшу цара, хӀун до цара? Мухьаммад, хьо цу чохь хилла, ахь жоп делча мегар ду. И Абдурашид бохург вацара, нагахь санна вай цу хьокъехь лаьцна, цунах лаьцна вай дуьйцуш делахь, цо-м ша Ӏарбо маттахь доьшуш бахара, цо деш долу ламаз-м внешне эр ду-кх вай, тӀера цо Аллахьан деш ду и ламаз, кхетий хьо. Амма цо ша и хӀунда деш ду ахь, марха а сен кхобу ахь, ламаз хӀунда до аьлча, цо шен цхьа по привычке дӀадо бахара цо, кхетий хьо. Иштта массо а хенахь дӀа Ӏамийна ву ша, цундела иштта дӀадеш лелаш ву сан. Тумсо, ас мазохист ву бахара цо. Бакъволу а ву оццул къа муха хьоьгур ду, Делах теша а ца теша. ТӀаккха цу чат чохь со самукъадалар кху дара. Цхьа накъосто бах цуьнга: «Йо, ламаз ма де, марха ма кхаьбна», аьлла. Цхьа суна хаза нехан сан воьлуш вара со, хӀунда аьлча хӀинцалц массо а хенахь вайна хештаг цхьа ламаз де, марха а кхаьбна бохуш, цхьа иштта кхайкхамаш бу-кх вайна. Чап-чоп цуьнга массара беш болу кхайкхам: «Йо, ламаз ма де, марха ма кхаьбна». Баккъала шена чӀогӀа хала Ӏаш стаг ву иза. Нагахь санна ша АллахӀа ваьлла хилча, ша АллахӀах тешаш хилча, баккъала шен дӀа а хецна лийла хӀунда ца лелаш ву? Цо ала ма элира, суна ца деза-кх бусалба дин, хӀун де ас аьлла. Шена дезаш ца хилча, баккъала оцу мисаре тӀе лело. Шена ца езаш лаам юур ма яц, масала, шега луш ца хилча. Например, брокколи шена ца езаш, вахийна деш юуш Ӏийр ма вац иза. Цо шен дог керчош шех тӀаккха. Шена оццул ца дезаш хилча, бусалба дин ламаз Ӏуьйранна хьала а гӀоттуш, эца а оьцуш, делкъанчу а вогӀуш, ламаз деш ву. Баккъала а цхьа мазохист ца хилча, хӀума леладойла ма дац. А вуьшта, церан кхетам царний, цара дӀахьош болу цхьацца, хӀуй, мотӀеламаш царний къовсамашка ла а дугӀу аса, хьажа а хьожуш со, цигахь а дара иза цхьацца церан хеттарш деш. ХӀинца церан, цара шайна шайх хаьржинарг вац. Цо со гал ца ваьлла жоп луш, ша цхьана агӀо ца до бахара-кх цо ламаз. ХӀунда аьлча цхьа а и дан муха, и ламаз муха дан деза. Цхьа а инструкция я ма яц царна йитина, цхьа а жайна дац церан язйина, кхетий, цара Делах шаьш тешам бо, цхьа Дела ву боху цара, хӀинца цаьрга хаьттича цхьа нохчийн Дела ма ву иза нохчашна. ТӀаккха цу Дала царна даийтина цхьа а хӀума а дац церан кхетамехь. ТӀаккха уьш муха Ӏан беза, цара хӀун дан деза, мичахь хӀун дозанаш ду, цара и дозанаш, масалан, нохчалла царний луш ду бан, амма тӀаккха и нохчалла а ма дац, царна дазийна, вадиллина дац иза, кхетий, тӀаккха нохчалла тӀетовжича дуккха цхьацца къийсамаш болуш меттигаш хуьлу-кх цигахь. ХӀокху чохь хилла-кх вай, масала, цара хьокъехь, церан хьокъехь хилла и къийсамаш. ХӀинца уьш нохчий лоруш бу, я уьш нохчий лоруш бац, уьш бусалба дин чуьра арабевлча, я, масалан, уьш лоруш бац, амма цхьа кхин цул алсам, цул алсамера, цул жимо хӀума дина, масалан, бусалба ву иза, амма цхьа ледар стаг ву-кх иза, масалан, цхьа нохчалла царний ца догӀуш хӀума дина цхьа саго, тӀаккха и нохчалла чуьра араволуш вуй иза, масалан. ХӀинца цхьацца хӀумаш ма дуй вай, бусалба динехь дича, бусалба дин чуьра араволуш. ТӀаккха цигахь дуй теша иштта цхьацца хӀуманаш? Цара ма боху, масалан, бусалба верг нохчи вац. ТӀаккха бусалба дин тӀе эцара нохчалла чуьра араволуш хилча, и муха дуьсуш ду цара, и мичахь язйина ду, и мичара хьадеана ду. Ткъа шорта хаттарш кхоллало-кх, хьан кхетий, цара бусалба динан дӀакхайкхина тӀом бу, амма хӀокху бусалба динан меттан хьакховдабан цхьа некъ бац церан. И хуьлийла а дац, хӀунда аьлча и некъ цхьана агӀо, цхьа жайнаца, цхьана хӀумаца билгалбаккха безий церан, церан хӀума а дан а дац иза. Шуна массарна а хӀокху чохь иштта хууш ду-кх цаьрца къийсамаш дӀахьош хенахь, стаг дӀаволлар, зуда ялаяр, дикана а, вонна а, цхьа массо а агӀо динна царна чучу хьарчам ду-кх вай, вай гӀиллакхаш, вай ламазаш, ша ду хӀума цхьаьна ду-кх вай, оцу динна царна доьзна ду-кх и чӀогӀа. А цара и хӀан-хӀа, и дац доьзна аьлча, тӀаккха хьадуьйла къовса вай, и къовсам дӀаболабелча, шуна шайна гина-кх цунах хуьлуш долу жамӀ, цо цара тӀехь и къамелан царна уьш мича кхочуш, 90% бохуш къамел дира, хӀинца дӀаяхана оьрсийн маттахь йолчу чат чохь, стаг дӀавуллуш хенахь, 90% дерг, 90% ша долу хӀума нохчалла чуьра ду бах, 10% дин царна ду бах, бусалба дин царна вай стаг дӀаволлар. Хьадийцарехь, вай стаг нохчалла царна дӀавуллуш ву, цхьа тӀегӀул гиний шуна хьуьйца, цхьа шекар тош санна иштта цхьа тӀегӀул, ца гӀа суна хьуьйца. Пармезан яц, и тош санна тӀегӀул, иштта тӀегӀул дин тесанаш санна. Мегар ду тӀаккха, инзаре ахь шорта масалш дала дан ма дезий ахь нагахь санна иштта нохчалла царна. Хьагайта хьаала, хӀун ду нохчалла царна деш, а бусалба динан ца деш аьлча, хьабала бац, хьаллигор цхьа бух бац. Цхьа хӀума дац хьадала дан. Ша дерг хила дезаш ма дуй тӀаккха цергахь. 10 хӀума, хӀетте-ветте далор ма дарий, делахьарий, амма бан бац церан бух. Мухьаммад, цхьа хӀума заметить дина ас цу массеран, цу атеисташка. Церан массеран хуьлу иза. Къамел дечу хенахь, и цхьа къамел дан ца вуьту-кх цара, юкъе лехаш, перебивать веш, шайн агӀочу тӀехь. Шайца къамел дан веанарг шайна выгодно доцчохь, я шайна луучохь дӀавойуш, хьалатош цаца къамелаш дан Ӏама Ӏам. И хьастагӀа кху чохь оцу Ӏабдрашид вист хилла хилларг вацара ши, оза вузина араваьккхира кхин и ву шуна аьлла. И кху чохь вара иза. Вообще къамел дан ца ву цу сага. Оцу шайн агӀонна тӀехь а леладо цара иза. Иза илла-билла, и цхьа чӀогӀа нохчалла дуьйцуш шаьш хилча тӀаккха, уггар хьалха оцу гӀиллакх тӀера дӀабуьйлабала ца безаш, сага къамел деш. Хьайна мел чӀогӀа товш дай цхьа, и сий тӀе кхийча вац, цхьа и саг чекхвалийта ца веза. И перебивать ца веш, юкъа ца лелхаш. Дам ца дойту цара и къамел. Иза бакъдерг дийцарш церца долу и хӀума ду иза, цхьа Куросава бохуш вара царна юкъахь. Мела, хӀу ю иза, иштта цхьа низам лардеш, цуьнан царна цхьа къамел дӀадалора, амма кхечеран царна цкъа чунна хьагуш берш, я цхьа оьзда доцу цхьа олий, я къамел деш хенахь, оьзда доцуш цара хӀума ца алахь, сий тӀе кховдуш цара хӀума ца алахь, ма бахара, уьш дӀа а бойуш, иштта цхьа вист ца хуьлуш. Иштта бен вист ца хилла-кх, Тумсо сайн цӀе леладо-кх, иштта чубевлча, цаьрца къамел деш хенахь, хӀунда аьлча ший дерг хьааьлла ваьлча, хьоьга цхьа хаттар дой. Юха хьоьгара жоьпе собар деш ву, и жоьпе кхоьруш ву, хьо жоп дала волавелча, оп олий, юккъе а яьккхий, хьоьга и жоп ца долий. Суна ца Ӏовдал хӀума ду иза. Нагахь санна хьо жоьпе хьоьжуш ца хилча, хьо хьайн хӀума ала а аьлла, хьо оцунна тӀехь кхачам хьуна белахь тӀаккха ала а аьлла, араволу. Цхьа диспута, къамел хӀун дан деш, тӀаккха къовсам бан хӀун дан волуш ву оцу нагахь санна хьайна дуьхьал волу саг ала. Вистхила вуьтуш а ца хилча, хьо цуьнга ладугӀуш а ца хилча. Ну, ас цхьа хӀума эр ду, суна цкъачунна со цецволу хӀун ду церан дин агӀо, и цхьа момент ю, и цхьа агӀо ю. Церан политик агӀо болу кхетам буй, конституци царний бега, Ичкери царний бега, и бу гуттар а цхьа кхетам ца хилар ду-кх и. И кхетам ца хилар ду-кх. Цхьа а бац цаьргахь и кхетам, я царна я истори а ца йовза, царна конституци муха тӀелаьцна ю а ца хаьа. Уьш цхьа а кхетам болуш бац уьш. ХӀунда аьлча шаьш дуьйцуш долу хӀума, цхьа жима оцунна анализ йина делахь, хьан конституци хьаелли оха, цхьа Ичкери оха, боху, хӀун ду хьажий тхо. И цуманаш тӀекхиънарий, царна билгал дер дара, цара дуьйцуш долу хӀума, уьш цхьа а нохчийн пачхьалкх шен бух царний иза къобалъеш ца хилар дуй. ХӀунда аьлча церан кхетам царна дӀавахча, гӀазкхаша бохучунна тӀебогӀуш бу-кх уьш. Церан цхьа а конституци яц, конституци яцахь, церан цхьа а пачхьалкх яц, цхьа а иза пачхьалкхе кхайкхийта хӀума цара къобалдеш дан а дац. ТӀаккха тахана гӀазкхаша вай мохк дӀалаьцна хилара, вай гӀазкхашна тахана, вай гӀазкхаша оккупаци кӀелахь хилар, оцунна реза хила Ӏан безаш бу-кх уьш тӀаккха, я Ичкери Ӏадаийтина цхьа керла хӀума хьакховдо дийца цара. Цаьрца чат дӀахьош хенахь, чӀогӀа хала хуьлу, хӀунда аьлча цхьана агӀор цара вистхила ца вуьтуш, дош хедадеш, юкъа къамел деш. Уьш сийсазбан безаш хуьлу, шолгӀа агӀора, дӀаяхьа уьш, дистхила хуьлуьйту, араяхьа уьш, хӀокху чуьра бохуш берш бац. Уьш сийсазбан безаш хуьлу. Цундела хьайн вистхила хан оцу юкъа тхуна цхьа пауза яьллачу меттехь бен ду хьо. Хьайн къамел дан йиш ца хуьлу, чӀогӀа хала ду цаьрца. И вайнаш, вай агӀоранаш мон яа тӀахьари. Тап аьлла а дугӀуш. Ассаламу алайкум, Абу Сабнак, салам маршалла ду. Со иштта цуман тӀехула иза дуккха а яц. Сталкиваться дина. Цкъа хьалха жимма ша вега нохчий бусалба лелош ву бохуш. Баьрса светехь. Ну, сперва удивиться дира ас, нохчашца, ша бусалба йоцуш, ламаз до я бохуш хилча. Ца до аьлча, цкъа цецвелла со. Ну, дукха беш цигахь. Иштта къамеле воло йо. Шаьш, иштта, хьо кху хенахь долуш. Шаьш, короче, дукха чӀогӀа шадолу ламаз маьрша дора, марха кхобура, къаьда хӀума дора. Юха цхьа резко цхьа иштта хийцаделла бахара шаьш, цхьа жима изучить ма дина. Ну, исан болу нах либо реально галбаьхира бу, ну, шайтӀано, иштта хӀума ма дай, возможно. Или психологически цомгуш нах хир бу уьш. Самара бехк Тумсо, сайн Кавказа вушун бучу. Некъ хийцина кхавина шу. ХӀа, салам маршалла ду, Далла хьалха. Валлахь, хӀокху чуьра ду, вистхила йиш вац хьуна хӀокху чохь хьай. Вежарий болчу да вай, вай яри маршо канал тӀехь эксперт санна. ТӀе а лоцуш, хьуна цхьа хеттарш ма дай цара чохь хьай вистхила мегар ду. ХӀокху чохь вистхилар Ӏийха дайара хьайна, ала ца дезарг аьлла. Сахьаб, цхьа хӀума ду хьуна, цхьа дегӀар ду хьоьга. Ахь Airbnb чохь я Booking.com чохь, ахь хьайна и хӀусам лохучу хенахь дуй, цигахь фильтрш хӀиттало хьуна. Хьуна муха хӀусам еза. Масала, хьуна бассейн еза, бассейн отметить йо ахь, хьуна массо чоь еза, иштта отметка йолу цигахь. Цигахь оцу фильтрш юкъахь лагӀа а лагӀий, без ёлки аьлла фильтр яц, иза хӀоттайой. Иштта, хӀу иза хӀусам хьожалахь ду. ХӀунда аьлча оцу ёлках лаьцна хеттарш хӀинца хьадеш ду. Ассаламу алейкум, марша. Ой, со хьанал ца кхета, аша, дош, дош диц ма дела, хӀинца, хӀу иза чекхора тхуна со. И видео цунна юллушехь, оцу ёлки тӀера дӀаюллуш ю цунна и видео. Ёлкан коча ма эгӀалаш, со сайн чохь вацара, иштта лаьцна чоь йоккха меттехь лаьтташ вара волуш. Ша дӀавуллуш, ёлка хьалха, ванах шу оцу видеога муха хьовсина теша? Цхьа лата а еш, и хьалха звук ца хилла шу хьалатина, я валла цунна и вуллучу хенахь цо еш йолу вступление хьовсар ма дац тхо аьлла, дуй биъна ду шу дагӀа. ДӀахьовзайо аша, шу муха ца хезна иза? Хьан вистхила вахталаш? Мир или ничего. Ва алейкум ассалам, хьан вистхила чекхвала. А, да, салам, хӀу ду, муха? Шайга телефон тӀе тӀе аша, дӀайуьйш хьалеччо микрофон. ХӀу ду, мокш Ӏайша вега. Йо, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Алхьамдулиллах, ша вега дика, Ӏа шу мокш шу, мекш шу. Со тӀе ислам ю шун, дойша ду вай, да, мукъа. Всё, да. Со иштта хьахта дар, ну, масала ду, по очереди ала мега ду. Интернет, ладно. А уж в реальной жизни иштта нохчий, иштта бусалба дин, иштта дуьхьал луьйш вообще, иштта гаги, ну, хаза-хази гаги нишун, иштта конфликт хаза хилли цани. Мубара, дота ю алан. ХӀа, ас в реальной жизни суна цкъа а гина вац нохчий. Ша бусалба вац олуш волу. Суна нохчий бес-бесар кхетам болуш, тайп-тайпана кхетам болуш нохчий гина суна. Нохчашца хийла вай къовсамаш хилла. Ламазаш ца деш берш гина суна, марха ца кхобуш берш гина суна. Амма шайн бусалбал шекаг коне дуьллуш вацара уьш, и ламаз ца деш хьо бусалба ца хуьлу хьо, хьо керист ву аьлла иштта кхетам болуш хӀума до хьуна бусалба дин чохь дона иштта дог-ойла йолуш дона, Ӏелам нах бу хьуна аьлла, шега аьлча дуьхьал бовлар уьш дона, хӀа, бусалба ма вац, ша бусалба ву. Тахана иштта цхьацца бахьанаш царна деш вац, и бо шайна цхьацца бехказлонаш лоьлар, амма шаьш бусалба бац олуш болу нохчий суна цкъа а гина бац. Иштта боху ду сан дона лично, непосредственно. Амма оха интернет чохь буй хууш, муьлш бу хууш, шайн цӀе, там, мичара хӀу ду хууш болу, иштта нах хӀинца бевлла, уьш муьлш бу вайна хаьа. Ган йиш йолуш а бу уьш, бохург ма ган йиш йолуш бохург ду. Цхьанхьа тӀе тӀехӀоттавала кхерам болуш хьал ду. Просто шаьш цхьа нохчалла юьйцуш хилча, интернет чохь цхьа тамашийна болий, да, ойхаза болий, в реальности шен нохчалла хьа а ца гойтуш Ӏаш бара аса. Цхьа оха чохь Ӏамада волуш вара, да. Са вица Ӏамадош вара со, ну, по теме дац, но иштта цхьаццанхьа дукхачарна важно хир ду кхин суна санна. Со хӀун вала хӀинца ма дика, цхьа дика аренца цу со, ну, иштта хьалха за границей балха хӀотта лууш вара со. ХӀинца-м 22 шо ду сан, иштта 19, 20 шо долуш волуш вара со. Цу хенахь, эццахь Google чохь цхьа layboard.com бохуш цхьа, ну, типа Авито санна аналог ю кхой. Цкъа йолу дара и санна. Чичуа, хӀун боху, иштта балха хӀоттуш шу, цхьа болх беш цхьа виза ду боху цхьа, рабочий виза оформить дан деза боху, ах шарна, цхьа шарна. Цигахь разный ю церан механаш. Типа шаьш ду боху, только от 350 до 800 долларов ду церан мах. То есть ас ахча дӀало, цара шайга через 10 дней или цхьа бутт бу церан, либо 10 ду церан. И цигахь аса тамашийна хетара суна, типа ахча дӀа а делла, со кинуть вуьйр ву вац олуш. Иштта хӀума дан вариант, ну, цу хенахь нийсдина аса ца дина. Ну, заграница Ӏаш берш боху аса чисто. И тема хӀокху. Ца дийца, хьо кинуть вариант вуй боху. А, типа, соьга шаьш рабочий. Сан юн вариант. Мел бахьадойш. Нинца ма аян туса, савиш. Да, да, иштта Польша, Суна ца хаьа, Польша, вала цигахь дукха боху нах, хӀуманаш лелош, кхидерг лелош, бизнес ю бохуш, кхидерг суна и процесс ца веза, ца уж. Самурай. Хорошо. Ассаламу алейкум. Ваша, иштта Польша, иштта виза йоккху аьлла, хьалха иштта Польша виза йоккху аьлла, иштта 400 евро дӀа а даийтина, кхин вообще гина дац хьуна тӀебаза дера хьуна. Хьажа, хьажа дац тосна, хӀун ду, мила ду хьажа. Оццахь визанаш йохуш, болх беш болчара шиъ-кхоъ ву, болх беш, ас иша хьуна личку номер йойтур хьуна, и виза хьуна одобрить йина, хьуна елчул тӀаьхьа бен хьоьгара ахча хьа ца юьйцуш ву, и надёжно хьуна. Виза номер йойтур хьуна. Виза хьуна, виза елчий бен ахча хьа ца юьйцу. Это самурай бая? Мирили, чу сахьабиг даийтина дацар теша? Суна хос вариант, хос вариант, мисал, дагдани, суна. Хьаьнги ца кхийтта со. Хьоьга суна ца боху со уж. Аса хьоьга хаттар ду сан деш, цхьа 400 евро хьайна. Дайна элар-кх, сахьабиг даийтина дацар теша? Виза, виза ваккха. Виза ваккха, а, польский. Сахьаб сон цо вайш вайта. Да, висин, да. Ой, шалу лор сон. Суна дайтан ма дара. Цара хӀун дира хаьий, ти сейчас виза ваккха ду, ахча дӀа а даийтина, сан запрет ду, со вообще сон за границей депорт йина, вай, со вариант яц хьуна, виза аьлла, ахча хьа ца дара, тӀебаза хьадера ахча. И нах суна ца кхетира. Нормально, чей, через динам дара. Цундела, имею в виду, хьажа дан деза, деш дерг ала чу со цкъанти. Там дела, самурай дӀагӀур веш хена, в конце и ахча хьуна даийтина, олуна со кху бохуш. Иру лаш вар. Эла не дам скилару илус. Сахьаб, елка украсить не яхьай, тип чу лечо. Делла, Мухаммад. Ас хӀоттийна ма, если дӀаяьккхи йиш ма яц. А хӀоттийна яц, ду, ха, сан дом ду. Украсить дан мегаш ю иза. Хьо хьавеъча, цхьаьний украсить йийр яра кхойчу хӀума. Ас по почте дӀатосар барт, хӀунда ас йийда. Цацума гирлянда. И Кригер валлош, хьо хьавеъча, кхаьму нормально кехчо эркъи мама. Вала чӀогӀа новкъа ма санна и ёлка. И комментарий шезвош беш, хӀара 31 числа. Эцу гӀела ёлкан гонда ловзар гибал лаьтташ. Вон ца кудила. Са. Ой. Эц хьан видео да, ёлка юьйцу я? А, иш. И цуьнан бен, и аьлла ма дац, и цундела и юьйцу. Ну, сада, камера дӀа а ерзинча, кхеча, цхьа пен снимать бина, цхьа дийду кхоссинчул да, кху чуьра дегӀо валлалц сайн квартире чу. Зелёный фон вахтия. Эми вари, Арбиев, эми вари, связи вели. Гагоян вообще. Ну, всё равно кхуза. А, яри хӀумич. Airbnb квартиру снять дина. Цхьа йоккха бабка йора, тӀаккха ши цӀийнда ву, цунна ара ду, царна цӀа ду. ХӀокху чохь и второй этаж тӀехь, как, разбитый ю церан. Кухни шайга отдельно ю кху чохь. Кху юхара. Кху чу шайн луъу измененеш йо цара дийнахь масийтта чу а йогӀу, кху чу гӀо уборка йо цо, дерг до цо, шадерг деш лелаш ю иза. ГӀоттина ёлка. Я ёлка дӀаяккха, я шуна ца мега, я хӀара ду, я важа ду, аьлла, сан цуьнга къамел дан йиш яц, реза вац цхьа. Отменяй, выходи, эр ду цо соьга, хӀара санна дика мах болуш, суна кхин карор яц. Кху чохь хӀинца ёлка яра аьлла, суткехь ши мел ду, 45 луш йолчу, 90, 100 йолчуьнга, тем более новогодний праздник шен кхузахь. Мехаш хьалдегӀан гӀаьда ду. Кху чу ёлка яра аьлла, хӀара хийца эцна хӀума бац. Аьшта ала мегаш дац цунна, иштта дийнахь магийна яц хӀара ёлка, хӀунда хӀоттийна хьо кху чохь аьлла, вистхила мегаш вац цо? Берати. ТӀаккха оцунах цхьа бахьана хилла, цара со кху чуьра тӀаккха со дӀа араваккхахь, суна чу ваха хӀусаман гӀо дийр ду-кх дуй? Хьо Германин Ӏедало гӀо ден, гӀо дон. Нормально, хьо цо ара хӀунда воккхуш ву ас? Цуьнга ала ма боху хьоьга. Хьажа, хьо дукха яхар, хӀара ёлка мегаш яц ца хаьара хьуна аьлла, вистхила ма. А, и бусалба ма яц. Церан динехь мегаш ма ду. Ас иза вон кхо, кхо. А, и бусалба яц, а, да, это всё меняет. Ага. И бусалба моьттуш яздеш хилар ю, и комментарий чу. Хьажа, Италия иштта бусалба бацуш баци? Бу дера, папа римский, сайлахь меже ю, ши ваша ма ву и ши. Цхьана нанас, цхьана дена вина. Кхузахь дин даржош хьан вогӀуш ву. Бусалбанаш бу. Валлахь, дохко хӀун дай, ас хӀинца ша верг вац шуна вуьйцуш верг. Амма и ёлка царний йолу и видео яц, суна а гина хила там бу иза. Амма ёлкан цигахь тидам ца бина-кх ас хӀинца. Цхьа бала ца кхаьчна-кх сан иза. Сан и хӀунда ца кхочуш дезаш ца кхета со, валлахь, боккъала тамашийна хӀума ду-кх иза. ХӀинца ёлка царний ма дац и, масала, дукха хӀума ду иза. Цхьа, я АллахӀ Дела, вай цхьацца вежарий бац, цхьа хӀума дуй, цхьа динан тӀехь шаьш нис а белла, цхьа хьанал-хьарам къасто болабелча, ма чӀогӀа цхьа хӀуманна тасало-кх шу. ХӀуъа хӀума дац, ма чӀогӀа тидаме лоцу аша, и ма чӀогӀа цхьа дийцаре доккху аша, цхьа хӀума дац, цхьа, ва, цхьа, муха эр дара теша иза? Цхьа кхин хала а ца хоьтича, амма нис дог дӀайовзийта. Цхьа чересчур, короче, цхьа экстремально эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь, бен соьга алур-м дац, цхьа тӀех совнах эр ду-кх нохчийн маттахь, цхьа иштта хуьлу-кх шу оцу хӀуманца, цхьа шу кхетам бац аша цхьа шу требовательный долу-кх шу, валлахь, суна-м ца хаьа. Цхьа жиммалц и скидка яц, цхьа меттиг дагана йита делахь. Иштта хилий теша иза, бакъволу, иза ший чохь вац теша иза, я ёлка цуьнан яц теша иза. Цхьа и, цхьа дика ойла хила мегаш яц теша иза цунах. Иза-м цхьа ёлка царний хӀара цхьа масал ду, амма дукха хӀума ма ду хӀинца. Цхьа иштта хьадогӀуш, валлахь, дукха. Цхьа дукха хӀуманна тӀехь ца хуьлу. Массо а хенахь цхьа къа лагӀъерча, цхьа вониг лагӀъерча, цхьа гӀалат лагӀъерча ца хуьлу. Цхьа оцунна тӀехь цхьа дин а дой лела-кх цхьацца болу нах. Ала, видео дӀайолалуш аса, я Ӏелам волу иза. Ёлка, и дуьйцур дуй хууш, сан яц шуна иза, аса хӀоттийна яц шуна. Ца хаьа соьга, цхьа нохчи представить ца волу, леррина туькана вахана, ёлка эцна, нарядить дина, яхьа яхьана цу тӀе дӀа а хӀоттийна. Иза, и камера, аса лелош волу камера, зеркальный камера ю, и камера цу хьалха лаьтташ волу персонаж. Фокус йой тӀехьара, фон размазать еш ю цо, оцу размазанна тӀехьа ша ма яра хьагуш яц иза, суна ца хаьа, массо а агӀор, массо а агӀор новкъа ю-кх иза. Ца хаьа суна. Мама. Просто ахь церан ошибка яра, хьуна тӀехь лагӀболуш, цундела до цаьрга специально. Осознанно хаа хууш, цигахь гуш юй хууш, дӀахӀоттийна ма ю иза, къайлах хууш иза, кхеча дӀаерзор яра иза. Нахана, хӀа, сайн чохь сайн ёлка хилийта, Новый год дазош ёлка хӀоттийна, сайн Но хӀокху нахана гайта ца лаьа суна аьлла. Камера хьа а эцна, штатив тӀехь лаьтташ волу кхечу ара вохуьйтуш хьан волуш ма вуй со. Но иза сан къайладаха хӀума дац иза, сан къайла лелор сан къа дац сан, иза суна гучудалийта ца лууш, ас вохуьйтина яц иза цига. Цундела ас хьанна хӀуманна кхин цхьа дӀогара ойла ца еш. Ас обычно камера ма вохуьйтура, дӀа а вохуьйтина, ас снимать дина и видео. Мама. ХӀо вай? А ма аллара, иштта бу нах делахь, доган кӀеда боцуш, цхьаьнгара хӀун дийр дара те, хӀун ду те, мичара бохуш, цхьа лоьхуш. Дукха бу, ну, даг чохь хьан дин хуьлий, ислам хуьлий делахь, дог чӀогӀа кӀеда хуьлу, тӀаккха ца хуьлу иштта, кхетий, разница, ну, людей, кхетий, нах. Хьан даг чохь дин мел хуьлу, хьо нахигара вон, наоборот, ахь дика дан гӀерта, дика дан лоьху ахь нахигара. Массеран даг чохь ма дац и дин. Кхетий аса, хӀун аларчу? Кхетам. Дела реза хуьлда. Кхузахь ша верг Европехь вуй, чохь мел верг. Делахь, цӀа ваха аьлча, лаьа аьлча, пока лаьа ца лаьа суна. ЦӀа ваха аьлча? Ларта. Ну, болх. А, да, иштта цӀа вай бо, цӀа бо бина, иштта, алиш, иштта, белхаш. Нормально хитари шуна или ца хитар? Делахь, со Европе, суна депорт йира. Угроза национальной безопасности Франция. Москва кхечу аэропорте, Нохчийчу хьавалира со. Уже с 2017 года я ву со цӀахь. ЦӀахь аьлча по России. Вай цӀернаш нохчиш, со иштта лелла со, царна юкъахь хилла, по России болх беш берш. Мел дукха бу уьш бо. ЦӀахь иштта боху ца боху аьлча. Делахь иштта доьзал ду, иштта цомгуш нана ю тхан. Тхой цхьа Ӏаш талахь я цхьа цӀа Ӏа мегар дара. Ну, иштта проблемаш хилча, кхабеш хилча, цӀахь, ша хӀума хьа лева ахча ца даьхчий, соьца ца хилчий, хьуна хьайна хоьу ахча ца дахка ларт аьлла. Иштта хӀума ду-кх церан. Да, со кхуза Россия, что набахте чохь ваьллина, со цхьа ши шо даьккхина ас. Араваьлча условно хан ю суна цара тоьхна шо. Приговор ю, по приговору трудоустроиться официально, и у меня всё-таки обязательство. ЦӀа ваханчу хенахь цара болх беш ву йо, уьш тӀе ву тхо отметка царна. Болх беш ву йо, уьш тур бу болх беш, плитка юьллуш ву аьлча, дӀаяккхи. Оха, Ӏедале меркӀел удостоверение лаьцна лелар ву, Минобороны аравала. Короче, де, суна ца яа, хьала хьо аравала, дӀаволу со де. Делахь, цигахь каждый вай, ну, вай Нохчийчохь каждый второй, третий семья цхьаъ велха хуьлу цигахь. Амма со кху чохь ву. ХӀаъ, и меркӀел деш долу удостоверение Украине детта деза олий цара. А? Ца кхетта, юха. И удостоверение меркӀел Украине детта деза олий, хьан олий цара? Я, и уточнять ца дира ас, мичахь детта деза. Иза чӀогӀа ладаме аспект ю хьуна оцу юкъахь. Вай цӀахь ца детта хьуна иза меркӀел. ДӀабохуьйтий долу. Передовойхь детта дезаш волу иза. Цигахь бахьаш удостоверение тамаш беш нах ца хуьлу. Дела, аьлла мегар ду хьуна юххал, дела, передовой лелаш дац хьуна иза, иштта хӀума моьтту аьлла. Дела, юххал цхьа хӀума ца бахьа, дӀавон ца тига, дӀавон. Россия Ӏаш ву со, дуккха хан ю со Россия волу. Тхуна со Цуцуеван йина хила медаль ма вай тхуна. Цхьа личка яра тхуна. Гира суна иза, суна хьакхоьссинера хьо иза гулечу хенахь. Хьуна дӀакхосса аьлла. Видимо, цхьамма дӀакхоьссинчул тӀе. Ага. Тхуна со хӀара, мила вара иза, Ливничи царна чӀогӀа тӀом ма буй оцунна. Аронаш вац вай, цуьнан. Ма чӀогӀа поддержка еш бу уьш оцу Дивничан, гиний, оцун канал чу подписанный вуй хьо оцу Дивничан? Вацар де оцун подписанный. ХӀора, ну, уьш беш подписанный ма вац, а кхечарна, я имею в виду, чтобы посмотреть. Ца вешин кӀелхар ма вина. Подписанный вуй, гуш вело. А, со ма ву, со лайкаш тӀе ваш хьош ву сан, гал дашан бу сан. Ас хӀун боху хьуна аьлча, ма чӀогӀа поддержка еш бу уьш оцу Дивничан, хӀора городе русские общины, цхьа разный батальонаш, тахана суна схьа цхьа 200 видео кхоьссина цо цу чу. Вот она, народная поддержка, мы против, ну, того, что делают против Дивнича, мы за Дивнича, бу къеха де дукха церсила. И ша долу хӀума хӀинца. И вож Алаудинов, вай Аронович, и нохчий хиларний, и ца иштта цун бойла хир бу уьш цунна дуьхьал, хӀара цхьа адам хеташий, хӀара цхьа чӀогӀа веший, аьлла дуьхьал войла ма баций уьш цунна. Цигахь милла а хилча, нохчичун дуьхьал волу дела тӀе гӀоьттина ма буй уьш цунна. Ма чӀогӀа йоккха движение иккхина церан цигахь бакъволу. Макс Диваныч олу цунах Алаудиновс. Диван тӀе ваху ша видео йоккхуш бу я? Иза жимма корта болуш волу и Ароныч вац. Цо ша цуьнца Диваныча царна и къовсам ца латтош, цо Джамбетов тӀе хуьйцур ма вара цунна. Как раз Джамбетов и дикка, ну, соперник ма вара. Джамбетов, приветствие чекхъяьлла, СВО чекхъер ма ю. Сигма Маршал сец ваккхар вара иза. Тумсо, хаттар ду даитан. Ассаламу алейкум. Тумсо, хаттар де, кхечу къомара нах нохчийн мотт Ӏамабарах лаьцна. Цхьаццаболу нохчашца Ӏамабарах лаьцна хӀун эр дара? Цо, ахь бохург ду-кх цунна иза. Со-м ца кхета оцу хаттарх, хӀун ала деза ас? Ну, хьайн дог-ойла йовзийта хаа лууш хир бу-кх иза, хьуна дика хета иза, вон хета хьуна иза. Вон хӀун хета деза суна цигахь цхьамма нохчийн мотт Ӏамийча? Вай ингалс мотт ма Ӏамабара, цхьамма нохчийн мотт Ӏамийча, хӀун ду цигахь вон? Бан ма бу иштта, вай къоман юкъахь нах буй ца хууш, вон иштта вай мотт кхечарна Ӏамабайта ца беза, и Ӏама ма бе бохуш, оцунна дуьхьал болуш. ХӀара хаттар динарг вац ас, кхунна ойла ца йойсу суна, амма иштта нах буй хаьа суна. Со цу хӀуманна дуьхьал-м однозначно ва ма вац со, амма со хилча а, допустим, хӀун муха ца Ӏамабайта валла цаьрга иза, и дуккха хаттар даккха. ХӀа, мегар ду оха. Ас ца Ӏамабойту хьоьга аьлча, Ӏамор баций цара иза? Ша дӀа а вахана Ӏамийр бу цо шен лай. Тумсо, ишкола олуш йолу эцу Инстаграм чохь. Церан цхьа тӀаьххьара яра моьтту суна и публикаци, цига чохь цхьа накъост зӀене а волий, Абдулбакъи, хьо вуй и? Да ма ала, хӀаъ ала бохуш дагадогӀу хьуна? И хьажий а видео? Аха. Цхьа а жо. Кхетар вац. Однозначно ма ала, билгал ала. Кхечу къомера вай нохчийн мотт, хӀинца вай муха Ӏамабо английский, там, французский муха Ӏамабо вай. Кхин вай нохчийн мотт цара Ӏамабо. Японцаш барий, царна гӀазкхийн мотт ма бу? Хала бу царна Ӏамо. Иштта ду-кх плюс-минус. Да, нохчийн мотт Ӏамийна юха ша нохчи ву бохуш, тера аьлча, лелча нохчи, всё равно шен бух болуш хуьлу, хьабийца. Ну, кстати, и ду-кх вай массо а агӀор, единственное, хӀума ду-кх вай и адам нийса ду дац и гучудаккхар. Французашна, кхин къоман, эхе, вай вор ма дац. Иштта, царна бен дац, хьанна хьаваьлча, вайна уже бен ма дай, хьанна хьаваьлла вуй, мичара ваьлла вуй, иштта хӀума. Я просто цӀе хила ца тоьа, оьздангалла, гӀиллакх-гӀуллакх хила деза, нохчалла хила деза, нохчочуьнга. Ша мичара хӀун ду? Лела, хьал дари чӀогӀа. Господин, цхьа молас. Хьал дари чӀогӀа, типа, цӀе яккхари хӀума, цхьа лекхар хӀума дари. ХӀинца-м, ишшум лийр бара, царна-м уьш велча, вон хӀума дӀадийр ду, цара лаьцна дика хӀума дӀадийр ду, так что хьан луъург де, нах лийр бу, цара хьо тӀе вуьйцур вац, всё, полный зелёный он олу хӀинца. Дела. Хату, тахтани. Ца дицлочун ца дицлой, миччахь вала, муха вала, мичахь Ӏийна, ша мила ву, хӀун ду, мичара ду, шен мотт, шен гӀиллакхаш. Делахь, суна хазахета иштта гӀиллакх долуш, вай юкъахь барт болуш, хаза дистхуьлуш. Хазахета суна, эжа Дела реза хуьлда, хӀокхахь мел волчунна. Ой, Васана. Салам алейкум, Тумсо. Вай къоман юкъара исламофобаш и так далее, которые заходят к тебе в эфир, 99% из них же говорят, что они против ислама, потому что вай гӀиллакхаш дуьхьал долу дела. Не кажется ли тебе, что они не по адресу? Я за тобой не наблюдал таких нарративов, ахь гӀиллакхаш отрицать деш, нацизм юьйцуш я тӀом тӀехь наложницаш лацар приветствовать деш. Не было бы более разумнее, если бы они шли к людям, которые действительно есть среди нас и отрицают всё чеченское? Ты даже на политическом уровне выступаешь, чтобы вай нохчий хӀума, вай нохчий хилийта, как государство и так далее. В отличие от тех же исламофобов и антитеррора, которые за Пан-Кавказ, чӀогӀа хьуна коча баьхкина уьш. Так, уьш за Пан-Кавказ аьлча, йиса ца язйина моьтту суна ахьа аьлча уьш. За Пан-Кавказ бу моьттуш вац со исламофобаш. Амма уьш мича бохуш хир бу, шайцани къовсам, санна дӀахӀоттучу метте хьан боху уьш, кхидӀа? Кхечанахь, шайца къовса ца лучу меттехь, къовса бала аьтту бац церан. А меттехь дуьйна шайн цхьа позици хӀума йовзийта билгалъяккха а ду. Яккхалур ю шайга олий ду цхьа попытка хьан бохур бу. А вуьшта-м нийса баха со, я Пан-Кавказ идеологи тӀехь а вац со, нохчийн гӀиллакхаш, нохчийн гӀиллакхе сий деш шарах ву со, нохчийн гӀиллакхаш. Берашка дӀакхийдош, дӀадахьа деза аьлла оцу кхетам тӀехь а ву со, нохчийн гӀиллакхаш хаза хилар тешна а ву со. И нийса баха. Ну, церан уггар чӀогӀа цхьа, хӀун ду, тема дерг. Шича яларх, и ду-кх цхьа инзаре чӀогӀа цхьа массо а агӀор дуьйцуш. Изий, воккханиг чоь веача хьалоттарг. На самом деле, уггар чӀогӀа цхьа хӀума дац. Это единственное, исламофобия, и всё. И чеченская. О, хезна сан цай, цхьа микрофон дӀанисйи. Хезаш ма ву иза, нормально. Хьуна ву хезий те? Ну, цхьа микрофон цхьа гена йолчуьнган сан хезар суна. Вистхилла, сенсей. Салам алейкум, кху чу массаьрга. Ма, всё, дика зон, алейкум ассалам. Церан цхьа а хӀума дац, оцу хьалха, прошлый раз оцу вошчечохь ма дийцара. Церан местечково приехал, пришёл, Тумсов ма баха, пощупал, убежал, всё. Кхин церан цхьа а пан-Кавказ яц, пан-чеченскость яц, цхьа а хӀума, церан компот ю, это люди компот, от всего понемножку. Всё. Кхин хӀума дац. Шайна хӀун еза, шайна хӀун ду, цхьа а хӀума ца демократи йийца кхера, цаьрга ма-сайтаза алара демократическим образом шу цӀа а бирзина. Шу вопрос решать дан хьовсача демократическим образом. Шу бацахь цигахь, оцу народ юкъехь бацахь, а хӀума дац. Бан деза сайгара цхьаммо, относительно эта тема, типа, угрозаш бац уьш, и меца дӀайогӀу ярх, кхоьрупаш яра уьш-м ял. Просто хӀинца вайн массеран тӀаьхьа хилча, вукху ши болх барий, хӀинца вай примерно мел вохчу, 245 адам ду вай. Вай 240 адамийн юкъахь, по-любому, исан болчу наха ши-кхоъ галвоккхур ву. ХӀунда аьлча, ну, да, телефонаш ца ечхьана долий, ну, хӀинца положение хьаьжча вай дуьнен тӀехь телефон хила езаш ю, я сан доьзал цхьана вахча телефон йоцуш, фонарик хуьлийла, фонарик, значит, телефон дӀайсто иза вуьшур ю. Но со боху, исан болчу нах вай къоманаш иштта галбаха гӀерташ дарий, иштта къайоьхуш боху дуй со. Хьуна цунах, иза галваьккхинарг вуй, вайн къомах хир вац. Ну, имеется в виду политически, религиозно. Хир ду цӀе там, хир ду, а всё остальное ша народ боху понятие цу юкъе дукха хӀума ду, помимо крови юкъе догӀуш. Они не являются частью народа в таком случае. Они растворяются там где-то, в компоте. Основа, это люди компот. Компот, я ассорти олу цунах, разные тайп-тайпа. А, винегрет. Люди винегрет. Сан иштта хаттар ду, хӀинца примерно вай цкъа а вай дас-нанас иштта дукхачаьрга вай аьлла-кх, типа, адама ламаз деш ца хуьлу, улле ма волахь цунна аьлла, иштта аьлла-кх вай. ХӀинца суна церан цхьаммо видео яийтинера, цу тӀехь нохчийн гӀиллакхаший, нохчийн Ӏедалий, то есть Ӏадат, оцуьнца цхьаьна. И цигахь 37-й яла, 38-й яла яри правила, цигахь жители, вот это, ЧР там, может исповедовать любую религию боху. Бусалба хуьлийла, керста хуьлийла, буддист хуьлийла, любой хуьлийла. ХӀинца тӀаккха иштта хилийта давай, терсан ойла йо вай, иштта дац, иштта любой религия йо, иштта дацара. ХӀинца тӀаккха вообще боьхалла хир ма ю, хӀинца примерно со бусалба волуш, хӀокху тхан сосед керста хилахь, суна ма дац, цуьнца цхьаьна, нохчо вала цуьнца цхьаьна гергарло лело. Хьо дӀа муха Ӏийвала ду, керист волу гӀазкхи, масала, хуьлийла уьш, гуьржи хуьлийла уьш, кхиберш цаьрца лулахь муха Ӏийвала хьо даккха? Вай цкъа боху? Миччанахь бан? Нохчийн дин тӀе лаьтташий, кхечу шайн кхин тайпана къоман адам дарий динца цхьаьна долу. ЧӀогӀа разный ду иза, например, нохчий хуьлий керста, гӀазкхи керста хуьлий, ши тайпа адам ду-кх разный. Но суна внутренне аьлча ца лаьа суна сайн къомера ваша кхин а, иштта хӀунда йоьллу дин чуьра ала, а? Цо иштта олу, типа, иштта ду, Бухари чохь иштта боху, Сахих Муслим чохь иштта боху бохуш. Кхин а аса динан луьйш вуй, кхин керста вора, кхин нохчий къоман вуй. Важа шен коренной вег вуй, цуьнца цхьаьна атта ду цу хӀуманна тӀехь. Ну, хьайн тайпана нохчи вуй, ну, цу дӀа цец ма вайо, муха велла теша дин чуьра ара аьлла. По типу этого, да. И дуьйцуш хенахь, нохчий ца хьахбира ахь. Кхиболу дин тӀехь болу наха царна гергарло ма лелор ду ахь аьлла дера. Кхиберш вообще са кхинаш ба деза, кесна бамбац бойш биш. Иштта дин чуьра арабевлла, хьуна бойуш ца хиларх, бохург ма лулахь-кулахь керста нах ма буй вайн массарна а, ара Ӏачарна хӀета а. И тхо керста стаг царна лулахь муха Ӏийр ву боху, и аьлла дера бохуш ду хьуна ас хьоьга. Цхьа а хала Ӏийр вац хьуна. Не, аса цкъа боху, ас вай Нохчийчохь цкъа боху ас. Миччахь бан ас хьоьга, цкъа а Ӏийр ву хьуна, цхьа а хала ца Ӏаш. Керста стаг лулахь Ӏен йиш йолуш ву. Хьо нагахь санна Нохчийчохь бусалба нах бен хир бац аьлла, иштта кхетам болуш хьо валахь а, иза я вай пачхьалкхаца, я бусалба динаца бохуш кхетам бац иза. Иза хӀунда аьлча керста наха пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаран лулахь а Ӏийна керста нах, хетий, керста нахана юкъахь а Ӏийна, бусалба нах Ӏен а беза, хетий, меттигаш тӀе нисло. Бусалба нах керста нахана юкъахь Ӏаш нисло, керста нах бусалба нахана юкъахь Ӏаш нисло. Да, вон цкъа а бац аьлла, хьо кхетахь, цкъа а бу, массанхьа а бу керста нах. Вай нохчийн мотт а буьйцу бу, ламаз деш ца волчу, бусалба хуьлуш вац, хьо а мотт буьйцу. Вай, прошлый раз Ӏабдурашид вацара, ша ламаз мах деш ву, ша бусалба вац бохуш. Муха? Рефлекс ши бохуш вара, ха ши ала болх беш. Интересно, хӀун ду хьуна, харцдерш йийцуш ма вара иза. ХӀунда аьлча 50 боху цо, ну, воккха саг ву ша боху цунна дика, воккха саг коммунист, коммунизмехь кхиийна ву иза. Слабый, чу навряд ли иза марханаш кхобу деш. Цхьа чекхволуш саг хиллехь ду и. бохуш, со примерно кхийтар те имел в виду нохчий, нохчашна юкъахь шаьш керста бу бохуш, дӀахьийзар, и дарехь ала гӀерташ дерг ша нохчий, то есть нохчий шаьш керста бу бохуш хьийза, хьайна ца товш хета, цхьа тамашийна хета ала гӀерташ вара. Я, в общем, керста нах бара, дуьйцуш бара. Тун хеза? Ой. Ну, вообще интересная тема ю. Сайд Хусен вацара цӀа вахана волу? Вара. Австрия. Цунна цхьа комментарий яздина. Ша цӀа вахча цхьа дийр ду бу аьлла, цу дӀаеша ца ваьхьа со. Да? Ура, им забаре. А Джамбетован айхьа дийр ду аьлларг дири ахь бах. Дийр ду аьлларг ма-дарра яздина кху боху деш. Окхун видео кӀелахь тӀаккха Сайд Хусайнца жоп луш бах. Я сделал, что обещал, бах. Кхунах ца тешаш цхьа а бахьана дуй вай? Ткъа эш буч цхьа а гучуваьлла вуй хӀара цхьа? Вац, со чӀогӀа тешаш ву боху. ТӀаккха кху бохучунах ца тешаш вай бахьана дац. Вай аьллачун тӀетовжар ду-кх вай тӀаккха. ХӀара боху вийш. Дехьара хӀокхо аьлла ма дуй, и цхьа обряде волу чекх воккху дона иштта. Джамбетов обряде волу чекх ваьккхира цара бохуш, цхьа къамел дира хӀокхо. Цхьа черенок, лопата дона дагадогӀур ду-кх шуна. Иза хӀокхо ша, хӀокхо дуьххьара хьахийна а ду иза. ТӀаккха ша аьллачун тӀехь чекхволуш хьан вогӀуш а вара. Ца тешаш бахьана дац. Кху чохь берш нийса ах ца кхаьчна цунна, цу тӀехь хаттарах ца кхаьчна цунна. Дубайский отель а дерг, цигахь дерг, ам ши цхьа романтика йолуш хӀума ду. Это без романтики, хӀокхо дуьйцург ду. Жёстко. Дубайский отель вообще бу ду шу, цунах вообще кхетта вац. Цхьа отель дика ю баккха цигахь, вообще. Ну, фильм ю баккха. Дошна, царна ван мегар ду. ЛадугӀалаш, ладугӀалаш. Вайна маца-яьлла, хьайн доьзал эцна дуьйна ёлке вахана, ёлко, нахко яккхийчу спортмаш, алхьамдулиллах. Дигери. Так, со ца кхийтира боху вайчу нах. Ёлках лаьцна. Мегаш ма гира церан ёлка. Вайна маца-яьлла, хьайн доьзал эцна ёлке вахана, ёлко, нахко баккхийчу спортмаш, алхьамдулиллах. Иза ахь деш долу и аз дона, оцу Хожа Ахьмад, Кадыров Хожа Ахьмадах тера ду. Цо аьлла хир ду-кх и дуй? Да, да. Хеза. Хеза. Со цӀа веана, 17-й год я со. Та, ёлке, со хьажа просто хьавеа, второй де ду со цӀа кхаьчча, со жима, 6 шо долуш дуьйна цӀа хилла вац. Оцу ёлкис тӀехь, вай дӀа уьш ша кӀентий йоӀ, номер йоккхуш, новчун тӀе воцу йоӀ, номер йоккхуш. Со цецваьллера боху, со кхаччалц кхаьчча де. Бохург де, Дела дӀаваьллера. Валла, номер яккха беккъи. Кхидолу денош ша хьокхуш бац уьш, цундела цхьа Новый год а муни уккхи дац тешал. Мухьаммад, цхьа хьадесан долу хаттар гуш дуй хьуна оцу, Нохчийчоьнан аз аьлла йолу, обратная связь. Араваьлла иза. Мухьаммад, приём. Араваьлла. Пурба ца доккхуш аравеллара иза, пурба даьккхира цо? Даьккхира хьуна, ца хезара. А, мегар ду. ТӀаккха кхуза цуьнга далийта валлара со хӀара жоп. ХӀунда аьлча Германи хьокъехь ду хӀара. Ша тхьокӀийла яхна, оцу процессехь ву ша бах. Дублин тӀера дӀаяьккхина хӀокхунна, цкъа чуьра негатив елла а яц хӀокхунна. Шен машен эцна ша бах, тӀаккха шен машен лело бакъо яц бах, праваш яц шен. ша автошколе, керла шарахь, хьалхарчу баттахь аравала дагахь ву. Амма ша машенахь лацахь, машен хьалахийна воьдуш волуш. Шена хӀун хир ду боху, оцу шен миграционный кейс тӀе цхьа хьаткъам бийр бу цо боху. Хьуна жоп дала мегар дуй цунна, Тумсо? Вон. Хьайна хаьа. Цунна нагахь санна и машенахь лаьцахь, цу Ӏедало ни с того ни с сего цунна хӀума аьлла ца олуш, цунна анализ даьтта йой. Ни с того ни с сего просто кхайра, иштта политика юкъе идиот-тест де мега цунна. И идиот-тест яхь цунна дальнейшем праваш яха, цу праваш долаг дӀадолу цунна идиот-тест даьтта еш, Ӏамо езар ю цунна, иштта балайга беза бу цунна машенахь лаьцахь. Ну, и хилар суна права шу за рулём хиъча, шо таӀзар ца хуьлу цигахь, штраф хуьлу, кхин хуьлу, массо а шайн луучара хьуна зен дан йиш ю-кх церан. Цундела хьайн права шен, хьайн цхьа ца гатта, Не, хӀокхо, кхунна хаттара коьрта дерг, коьрта дакъа, шен миграционный кейсан цхьа Ӏаткъам бийр буй боху цо. Оцу миграционный кейс гӀуллакхана цу хӀуманна цхьа Ӏаткъам бийр бу боху цо, ца хаьа хьуна. Цу юкъе и кхочур ду дац дуьйна. Амма кхаьчча вай сецам дойр дац. Оцу юкъе кхаьчча хӀара цхьа догонку йогӀуьйту цара, хӀара иштта ву, хӀара иштта ву, хӀо эш Да, ну, хӀара бакъ дац, хӀара иштта ду, вуьшта ду, тӀаккха оцу ша мел болу балха тӀе хӀара кхин а тӀе дуьйна, вай низам лардеш вац аьлла, иза а чу туху мегаш ду хьуна цара. Цундела ас Вежа, юха аша хӀоттар дара шу делча, шкур делча. Ну, по-любому, вай цӀахь чуло дика условиш ма ца, вай цӀахь праваш ца еш хуьлу хаьа вайн. Делахь цӀера праваш йоцу Нохчийчуьра Грозный, Москва кхаччалц дӀавахана, цо цхьаммо даьсса тутуш. Делахь, оцу чинан пост тӀех мо вала, Аллах кхидӀа ца сиге. Иза Кавказе ара мо вала, Со ваха мо, ну, Дела догӀу. Дис Москва чу кхаьчча, Москва чохь сацийна со, цигахь 2-3 тысячи дара маьрцо, яйга хьаэккхина дӀавахара со, 3 тысячи дӀаделира, дӀавахара цо. Я, ну, жоп ца ло, Кавказера ара мо ваьлла ца дуьйцу ахьа? О, ас дам боху, просто со цхьаммо са ца ам ца вит, муха со пост кхочу, ас доӀа дича хьайна, и лаьцна долу Ӏедал вовшах дӀа тӀе а доьзна, цхьа къамел бовлар кху суна, со воцу санна. Даима а хуьлуш ду. Тумсо, салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Навости хаттам жоп лур дара ас. Хуьлу шуна, азулан чӀогал долу шуна иза. Суна сайн тӀекхаьччана ду шуна иза, именно и праваш ца хиларна, йолчу ас машен хеттар бан долуш ду, 2016 году цӀа хехат ца луш хилла аш ву шуна со. Нарушение чӀогал болуш ю шуна цара 90 дней штраф ду, и штраф доьхначул тӀаьхьа хехат ца дала 90 дней штраф ду хьакхар кхузахь хехат ца ло шуна. Дела реза хуьлда ладугӀун. Оставляю шуна микрофон. Ас хаттар дан мегар дарий, пурбанчо? Де. ХӀинца и Европа цхьана меттера, цхьана пачхьалкхера депортийна хилча, хӀинца юкъе цхьа хан яьлча, цхьа кхечанхьа, я именно цигахь ца лацахь, цхьа кхечанхьа хьавеача, тӀоцур вуй цхьа, если депорт, типа, связано, ну, с угрозой национальной безопасности. Ну, дина ма доцуш дина ду-кх цара, просто так они мне это, цара иштта ваьллина ю-кх суна и хӀума. Хьо Европа чу йогӀу азул еха, хьан дийна рассмотреть ца ца этто бах цунна. Тумсо цара Польша отказ дечу хенахь, иштта формулировка йолуш отказ ца динера хьуна Польша, Тумсо? И тӀелоцур вуй бохуш долу хаттар, а нагахь санна хьуна цхьа кехат тӀе ваккхавар вуй хьо бахахь, хьуна ца хаьа хьуна. Амма нагахь санна хьан депорт хьуна йинчул тӀаьхьа цхьа шараш ду-кх цара дон, юха чу ван йиш йоцуш. Цхьаволчун кхаа шарахь юха чу ван йиш яц, пхи шарахь, иштта бес-бесар хуьлу-кх иза. Тайп-тайпана. СубхьаналлахӀ, и бес-бесар дош багара дӀа ца догӀу сан. И тайп-тайпана и хан туху цара. Нагахь санна и хан дӀаяьлча, и хан дӀаяьлла а йоцуш, хьо юха чу ван хьажахь, чу вуьтур вац цара. А и хан вообще и хан дӀа а яьлча, цул тӀаьхьа хьо чу веанехь, бесконечно яла тӀаьхьа чу вуьтур вац. Бессрочно. Амма и бессрочно хуьлуш а яц иза. Иза пролонгировать йо цара. Масала, пхи шаран тоьхнехь, юха пхи шо хьадаьлча, юха а туху цара, юха а туху цара, иштта хуьлу иза. Кхузахь, Швецехь тӀаьхьарчу хенахь, иштта кхетаме ву аьлла, аравоккхуш волу стагана 30 шо депорт вухуш меттигаш ю. ХӀинца хӀун чӀогӀа дукха хан туху. Ткъа иштта тоьхна йолу депорт иза цхьана пачхьалкхана тоьхна ца Ӏа иза. Ша йолу Шенген зонан кхечу. Иштта и депорт царна волу стаг нагахь санна хьан чу вагӀахь, и муха веана хьаьжжина, и цхьана дозане чу вагӀа и гӀортахь хьама, и юха язор ву цара. Нагахь санна цхьана кеманца хьан веана аэропортехь, хьо, са ваша, хьайн микрофон дӀаяйча, паргӀат къамел дийр дара ас. Нагахь санна хьан веана цхьана аэропортехь, ахь тховкӀело еча, тӀаккха хьо депортационки чу улли, цигара дӀахьажо хьовсур бу-кх уьш шайга, хьажалахь. Амма ша процесс юлур ю цара, хьан веана, тховкӀело яхний, масала, Европе чу хьан волуш, яьхна процесс юлур ю, амма депортационки чу вулур ву цара иштта волу стаг. А кехат лур ду, дац, иза оцунна жоп далур дац, делла меттигаш ю. Цхьайолу пачинца, масала, сан масал ду-кх и, Польша, иза хьал ду сан, кхераме ву аьлла кхайкхина. Кхечу пачхьалкхе кехат делла суна. ТӀаккха цхьаволчунна иштта нисло иза. Цхьаверг, цхьанхьа цунна кхераме ву аьлла дӀакхайкхинчул тӀаьхьа иза массо а меттехь иштта кхераме ву бохуш, кехат ца луш, араваьккхина. Оцу стеган хьоле хьаьжжина хуьлу-кх и бакъволу а, масала, и кхераме вуй, иштта ша бан буй. Ас кхераме кхайкхо, кхетамаш тӀехь болуш долу цхьа ИГИЛ-ица хьуна зӀенаш хилли, цхьа иштта болу нах, масала, уьш цхьанна меттехь ца беза. Уьш хӀу дина ара баха хьовсур бу хьуна. Тумсо, аьлча дополнить дара, но суна хууш, Евросоюзана кхаьчна депортан цӀа вахийтина волу ши стаг ву, Ӏайлалц Хорвати волу, граница волчу вогӀуш. Хи чу беа, Германия депортан. Юлбаьхкача шо бацера, 800 евро штраф тӀехула, йо, зани дӀайолийра цаьрца. Хьо нагахь санна чу а веана, ахь тховкӀело яхнехь, тӀаккха-м хьан гӀуллакх тӀе ца ваьхча ца бовлуш, тӀелоцур ду. Амма хьо депортационки чу вулур ву дукхахйолу пачхьалкхашкахь. Цхьайолу меттигашкахь хьоле хьаьжжина цхьа аравала там бу хьуна, ну, чу ца воьдуш, амма дукхахйолу пачхьалкхашкахь депортационки чу вулур ву. Тумсо, Польша вогӀу йиш йолу хӀун ю тӀаккха хӀинца хьан кехат деллачул тӀаьхьа? ХӀан, Польша къевлина ю. Хала хета хьуна. Дела, хета, хӀун боху дерг. Дела, штраф санна забарш ца йоьчун кхаъ, им хаьа суна. Валлахи, 2022 годехь автобус тӀехь билет дац аьлла суна тоьхна штраф, тахана хьаэцна ду кхуьра письмо, дӀагайта йиш йолуш. Почти 4 шо даьллачул тӀаьхьа. И штраф хьаяйтина цара суна, штраф ву аьлла. Кхо 4 шо-м даьлла со юкъе. Ас автобус чохь контролёраш гича, ас вообще кхин цӀе юьйтура церан. Тре Ӏаш волуш. Цу хенахь соьга как раз таки процесс йолийра цара. Левый кехаташ дара. И левый кехаташ гуча а делла, цунах да а хилла, дӀаделла ду сайн. Цигахь ас лелла и даннаш, и левый кехат, цул тӀаьхьа, видимо, они по своим базам как-то поняли, что это было связано со мной. ХӀокху хенахь, хӀокхахь хилларг хьо ву, хьан штраф. ХӀинца уже 170 евро ду иза. Хьан штраф дӀало аьлла письмо дейтина суна, тахана хьадеана суна письмо. Иза бала, дӀа а, дӀабаха, дела, юш ба. На, дала дезаш дац бо иза адвокат, дӀагайташ, 120 дней даьллачул тӀаьхьа йина йолу штраф Италехь по закону дӀаяла йиш яц. Церан хьадаийтина, ас далахь дӀалур ю ас иза, но я не обязан это платить. 120 дней даьллачул тӀаьхьа и кху штраф елахь. И гӀуй, Европехь цхьа адвокат лаьцна, цхьа воссоединение себе, ну, цунах лаьцна, хайван, там, со история. Гергара нах хилча, гӀуй, кехат долуш Ӏаш. Гергара нах хилча, цу гергарчу нахах цхьа а пайда бац, хьан доьзал и бацахь. Зудий, бераший бен лоруш дац. Воссоединение цаьрца бен еш яц. Нагахь санна хьан зуда я хьан бераш Уьш Францин гражданаш балахь я церан тхьовгӀийла йолуш иштта уьш Ӏаш балахь, чудала йиш ю хьан, амма ахь бохуш болу сацам хьуна тӀехь цара бинехь, хьан цхьа а сатийсам бац цара хьуна, бохур ю аьлла. Ну, а цига иштта адвокат лаьцна, цхьа вообще цхьа причина йоцуш, просто из слов кого-то аьлла, просто ацо и элар аьлла. Цхьа суд ца еш, цхьа хӀума ца еш, просто со суд йолуш хенахь, со изолятор чу а ваьллина, тюрьма чохь, со суде ца вахийта. И иштта директор, тюрьма чу начальник цхьа Ӏарбо вара, Мухьаммед Мухтари олуш, цӀе йолуш. И чӀогӀа боьха хӀума яра иза. Цо дира суна шадерг хӀума бакъдерг деза. Ас ламаз до, ас ламаз до, ас Къуръан доьшу аьлча. Ну, со везара цунна, бакъдерг деза. Со везара цунна, цо дира суна хӀума и дукха дерг. Ну, цхьа дина суна дац. Так, получается, я же могу это доказать, там, какой адвокат снять. Мне надо приехать, да, короче, в первую очередь. Хьажа, хьайн адвокат хӀума лаьцна, хьайн кудалла хьажа. Цун праваш йоцуш Москва вахана волу, хьо а чекхдала кхерам бу ду. Ну, со цӀа веана дика хан ма, со цӀа Ӏаш волу. Со 17-й год а депорт йина суна. Со цӀа вообще со 6 шо долуш дӀавахана со кхуза цӀера, жима волуш. Хазан сош. Напутственный дорожный речи еш вогӀу я. ХӀун оьшу хьуна? Масала, я тумсус, я ас, я кхечо. Давай, хьан гӀуллакх хир ду, хьан вола аьлла, хьо хьакхайкхина, хьан гӀуллакх ца хилахь. Юха чу а ваьлла, аш соьга хьан вола, аш гӀуллакх ца хиларе ма ду. Хьажа, ваша, ши рицкъ мичахь ду ца хаьа? ГӀуллакх хир ду хьуна, Дала мукъ лахь, диканиг ша туьйсур ду вай. Суна вообще мича хьан во, вообще мича ван веза, хӀун дан деза суна. Ца хьожур ву со, со цхьаьнца ваьзна, ну, яц. Ну, да, кху чохь цхьаммо охьахиъна. Я аса, я цхьаммо нелегальный некъаш дуьйцур дац, я хӀума дуьйцур дац. Не, не, кху чохь, мне хир доцу хаьа, суна просто вистхуьлуш ву дац. Сайн бала баьлла волуш ву со, вистхуьлуш. Короче, и шадерг хууш хилча, тхоьга хӀун дан вай? Сахьаб хезна? Хезна. Сахьаб, это движение, блогерш бара гулбелла. Ас комментарий яздан яра цига Ахьмадин бу. Ӏуьйранна йисделча, вариант яц, шийтта делча, дӀавогӀур вара со Ахьмад, аьлла, тахана заблокировать ву со Инстаграм чу. ТӀаккха и мила ву, и вахарага вений те, цига хиллий те? Иза нур лепаш. Мача чимча дӀадех, охьатаьӀначарна нур лепаш, и улим осветить бина, дӀавогӀийта бара цара, хьо тахана тӀехьа а е. О, не, ваш пегар вала бара. Хьоьгахь оьрсийн паспорт дуй, полицин гучудаьлча цара миграционный службана хоуьйту иза бах. Хьан статус хӀун ю хьажан ду иза, нагахь санна хьан тхьовкӀело хьуна еллехь. Статус беженца юй, полный, ну, пакет убежища. Хьан и ялахь нагахь санна, тӀаккха хьан бакъо яц, оьрсийн паспорт хьоьгахь хуьлийла дац тӀаккха. Нагахь санна хьоьгахь оьрсийн и тхьовкӀело а йолуш хьоьгахь оьрсийн кехат гучудолий, тӀаккха хьан гӀуллакх миграционный дӀа а лур ду, миграционко хьоьгара кехат хьан а доккхур ду. ХӀунда аьлча хьан иза хуьлийла дац хьуна тхьовкӀело лучу хенахь, и оьрсийн паспорт хьоьгара хьаоьцу иза дукхах йолу пачхьалкхашкахь. Масала, Германехь хьуна хьало цара. Ша паспорт хьуна хьало, тхьовкӀело еллачул тӀаьхьа, амма и паспорт леладан йиш йолуш вац хьуна. Цуьнца цхьана нах эгӀа иза гайта йиш йолуш вац. А нагахь санна иза-м цара хьаделларг-м цхьана гучудалахь, цхьана агӀор дона, уьш кхетабалур бу хьоьга. Амма керла паспорт хьоьгахь хуьлий, цул тӀаьхьа ахь хьаэцна посольствехь хуьлийла и, ну, мичана. Иза железобетонно дона хьоьгара кехат дӀадоккхур долуш бахьана дуй. Кхузахь дукха кейсаш ю цара иштта кехаташ дӀадаьхна. Цундела и хӀума чӀогӀа лардан дезаш ду. Ваша, а то, что уже год прошёл, как Дублин закончился, дали квартиру, альхамдулиллах, на интеграционные курсы хожу, негатива ничего нет. Это хорошо или плохо? Плохо, цхьаммо эр дац хьуна. Дика ду дела, мега вон и уйз. Дублин дӀаяьхнехь, и цхьа ма ду дона доккха совгӀат. Иза дика ду. Вот, он что, на самом деле, яккхий шингар ца йоккхун цари позитив тахана ха. Вот церчаз дог олий йолуш. Цу цӀа а лелаш, хьа а лелаш, Ӏаш болуш. Нахе, цаьргара ца йоккху цари. Царна внимание ца йо. Йоху хьуна, уьш нагахь санна убежище а йолуш, уьш балахь цаьргара а йоху хьуна. ДукхагӀа берш и цӀа а белхаш хьа а бохуш, лелаш берш и цхьа дог-ойланаш ерш и уьш, я паспорташ долуш хуьлу, кхузара гражданство йолуш. Масала, иза Германера дон, и цхьаберш санна, Дуказаеви, дон, Мицаевай уьш гражданаш бу. Я уьш гуманитарный статус йолуш хуьлу. А цаьрга ала хӀума дац. Церан и паспорташ изначально хьалха политически или тӀаккха делла хилча, цхьа а процедура яц те, уьш лишить бо, и царна хӀума дан йиш яц церан. ХӀа, и дан йиш яц, иза хӀинца единственное цхьа пачхьалкх ю, и болх дӀаболийна, Норвеги. Норвегис цхьа керла низам тӀе а эцна. Хьуна нагахь санна тхьовкӀело а елла, юха цул тӀаьхьа оцу тхьовкӀело еллачул тӀаьхьа хьайн гражданство а яьккхина, юха царна гучудолий, хьо юха хьайн цӀа а воьдучий, оцу хьо ведда бохуш болу и режим яц, оцу режим царна хьан цхьа гергара лоруш хӀумаш гучудолий, тӀаккха хьоьгара и гражданство хьа а яьккхина, хьуна депорт ян йиш ю аьлла цара цхьа низам тӀе а эцна, цхьа эритрийцаш бу цара хьийзабан, хьовзабан баьхна. Амма цкъачунна цхьа депорт йина гучудаьлла хӀума дац, цигара дӀайоьдуш кхелаш ю церан. А кхийолу пачхьалкхашкахь и хӀума дан а дац. А хӀинца, масала, хӀара Агаев тӀаккха гражданство йолуш Ӏаш вуй? Мила? Агаев вуй, Агаев вуй, мила вуй иза? Агаев хир ву аьлла хета суна, Агаев дукха хан ма ю кхузахь волу. Агаевн гражданство хир ю, хӀунда аьлча Дуказаевн и яра. Агаевн хир ю аьлла хета суна. Гражданство яцахь а, важа гуманитарный статус хир ю. ТӀаккха единственное, царна дан йиш ерг тӀаккха уьш, Тимур, хӀуъа Дуказаев, санкцеш ю уьш бахийта. Болх бан беза царна. Вот этого они, походу, боятся. Больше хьан ца веаний цул тӀаьхьа. Ну да. Салам алейкум, со Франци Ӏаш волу 15 шо хан ю, со доьзалца чу веана ву, доьзална 10 шарахь кехат делира, суна иштта кхераме ву Францина аьлла, депорт ца йина, доьзалца Ӏаш вуй хууш. Доьзалца Ӏаш вуй хууш Ӏаш ву со, цхьа процесс йоцуш. Кхетта. Дела, иза бо, и чӀогӀа хала хьал ду и дон, я кехат доцуш, я цхьа даима дон, цхьа напряжение Ӏийр веш. Гражданство ца елча, схьаэца йиш ю паспорт, цхьа а проблема яц. Бельгехь долу хьал ду ас дуьйцург, политический позитив елла, юха гражданство елча, цхьа а проблема яц цкъачунна. Аьлча, со ца кхетий хьуна, хьуна гражданство хьуна Ӏаеллехьама, проблема яц дера хьуна, оьрсийн паспорт хила, двойное гражданство, иза проблема яц. Амма хьуна тхьовкӀело а елла, статус беженца а йолуш, ахь вахана оьрсийн паспорт хьаоьций, и оьрсийн паспорт ахь хьаэций царна гучудолий, хьоьгара тхьовкӀело дӀайоккхур ю-кх. Я хьо Россия вахана гучуволий, хьоьгара тхьовкӀело дӀайоккхур ю. Цкъа Северная Канада вала яра сан. Ой, Северная Канада бо, Северная Америка, цига вала яра сан. Оша телефон киснара хьалаяьккхи цара ден, ца хета хьуна дуьйцу. Делла, киснара ма яц, ца буйна ма ю. Микрофон дӀакъовлун ахь суна в любом случае. Кху телефон яра? Это 10-й iPhone. Микрофон цуьнан зарядка йолуш меттиг а йолу цуьнан цига иштта. И хас ваӀа, иштта проблема кхокхуна, камера хьалеччати, вуй, микрофон иногда болту, болту. Къиндир дол дела. Хьан, хьан, цу цу ю, я юхкуш iPhone шо, брат, еза. Цу вуйс. Туз вот, Роза канцлер и гражданство, ну, хӀума хаям. Нам заинти депорт. Мухьаммад ву-кх цунах вукху лелош, Мухьаммад хӀокху чохь валахьара цо жоп лур дара. А, хӀокху чохь ву Мухьаммад. Чума, чума, цӀа чун ца йина. Азул дӀайоьчу цунна. А, гражданство яц, ца яц. А, ца езаш, хьавегаш ду. Вот Янгулбаева, скорее всего, галдаьккхинчух тера ду цунах. Суна цара и утка кхоьссинчул тӀаьхьа элира-кх Янгулбаева шаьш хӀун динарг. Кхузара Министерство по делам беженцев и миграции йолу БАМФ. Цига кехат яздина шаьш, аьлла, цара бакъволу аса БАМФ чу кехат яздинехь, вукхара цунна цхьа реакция йинехь бохург ду сан. Кего ма деза цара. ТӀаккха цхьа сагана цара иштта кхузахь хӀун яздинарг ву аьлла яздича, цара царна хӀун жоп делла теша хаа лаьара суна. Нагахь санна и деллехь бохург ду сан. Цхьа Ӏовдало ма дуй иза. А, информаци чӀогӀа яра бакъволу. Цара дуьйцучу хенахь. Цаьрга дийцинарг хир ву со стороны цара вийла волуш Ӏаш. Стучак уьйрай мотт беш-беш бан бу цига. Европехь суна пока газ бу уьш хӀокху. А, бац кхузахь и сан беш. Цхьанна бац. Цхьаллиг цхьаъ а мац. Дела хьастам бу уьш боцуш а цига. Боху сан ваша, Дела бу-кх, ма дукха бу-кх уьш кхузахь. Ва бу-кх, дукха ду-кх уьш. Иштта нах ду, массо а меттехь ма бу иштта нах. Хьалха-м къайла а гӀур цара иза, хӀинца къайла а ца хьош, официально. ХӀокхеран лайнаш ду тхо бохуш, нах дозалла деш, дӀалелаш бу уьш. Я, эци накъостан, хьайн видео перевод дина, и ву мила ву те, да, кхел йоьлу ту, мила ву ла. Дела, цо суна перевод дара, кхин баш новкъа дацара суна нийса хотя бы йинехь дара сан хӀума. Суна новкъа дера тхо йина, мила ву ла. Travel паспорт, загранполитубежище йолчарна цу паспорт по миру нас вогӀий. ВахӀалло, оьрсашо ваха йиш яц. Вуьшта хьо чу вуьтчиги ваха йиш ю, хьан цхьа йолу пачхьалкхаш къобалдеш дац и кехат, масала, Сауди, Эмираташки цига ваха ца ло хьо. Туркой чуй, цхьа иштта йолу пачхьалкхаш виза езар ю хьуна вуьйцуш. Британи вуьйцуш, масала. Вуьшта паспорт меттан гела ду, оьрсичу ваха йиш яц кхаъ цуьнца. Ну, со travel pass царна, например, гражданашна ца еза хаьа суна, travel pass Канади, Америки виза ма еза или? Еза, travel pass царна, гражданин, масала, хьоьга итальянский иза далахь, итальянский гражданин виза ца езашигахь хьуна виза езар ю. ХӀара хаттар хӀокху чохь дӀа ма дийша, вуьшта жоп ло аьллачуьнга суна дӀа а ца дуьйцуш, жоп муха лур ду ца хаьа хьуна. Цундела я соьга хӀара дӀадийшийта, я суна ца хаьа хьуна хьоьга ала деза. Вайнаш Европехь полисхой бу олуш хезна суна кхузахь, амма цхьа а уьш Кадыровна информаци дӀалуш бу бац, ца хаьа уьш дӀалуш бу бац. Суна а ца хаьа. Суна гина бац кхузахь вай полисхой. TikTok чохь ву цхьа накъост. Нохчи ву иза, TikTok кхоьллира цо, Бельгехь Ӏаш ву иза, цигахь полисхо ву кхуза. И цхьаъ гина суна. Ахча доьлла бочу хӀинца. Оха ма до, хӀу боху бала, главное, ахча чани. Аналитик и ОББ хӀу ю, ООБ хӀу ю элира. Отдельный особый батальон. Хьамса волу. Ца керла батальон. Отдел обеспечения безопасности. Ну, какой мич пачхьалкхан связан, общий ю, всемирный ю. Связан. Второй парош, мясо. Я шел же парош. Это, буду грипп-то. Я, ма хьакхетта. Ана хӀадман шара цӀай бий кхийча дацари, хьуна кӀиринчохь шозза ма кхеттари, хӀу деш ву, къийсалуш ву, хӀу деш ву. Иттина вообще метта вохуш ма вац. Наверное, кхийта-кхийта дӀадугӀу. Иштта хуьлуш ду боху иза. Со хӀинца Discord чу волан вара. Иштта шен накъостан тӀе ямартло еш волчун грипп дуьхьал долу боху. Вай хьан ца вогӀу тӀаккха, грипп кхийда боху цо. Иштта вай цӀахь, иштта цхьаммо, иштта хьан вай, иштта сосед хуьлийла я кхинаг хуьлийла, иштта левый агӀор дац. Шуьга иштта цхьаьнга керт хуьлийла я сотка хуьлийла яц. Кхечу а вообще латта яьккхина, иштта случай ю шу цхьаьна вообще. Муха бахарахь ю, кхетаме муха? Ну, вай цӀахь хӀинца цхьацца бала, хӀинца гӀийла нах ма бай, доккха латта долуш. ХӀинца цхьа иштта беллачу хуьлийла любойнаг дац, цхьа ши карахь власть хӀума йолуш цхьа иштта дика. Цхьацца мо ахча лой цара, цхьа левый агӀор латта ваккха. Иштта случай вообще хилла хилли бара ас цхьаьна. Ӏедалгара дохку бахьа, Аллахь, я хьаьнгара дохку? Адамигара. Ну, гӀийла адам дуй цега. Со ца кхета хьуна хьан хаттар. Со уж, ну, примерно, левый агӀор. Аса боху, хӀинца примерно, цӀахь шо вуй, хӀинца примерно аса ахча лой, иштта Ӏедалга ахча ло-кх ас примерно, суна хӀара латта е со кхуьнгара, но суна тӀе хӀоттийша ду шу любой агӀор аьлла. Иштта случай хилла хилли боху аса, хьарам агӀор латта дуй, иштта левый способца хьадаьккхина. Иза гражданский процессехь мел кӀезга цхьа 10, 30 стаг гӀуллакх, но и гӀуллакхаш юьйцу, боху цигахь, но кхелехь. Со цӀа нисвелла, Верховный суд Чеченской Республики. Цхьа гражданский процессехь нисвелла со. Цигахь дукха йолу. Цига муха хуьлу и обжалованиш ма ю цига хьайогӀуш йолу. И ша цхьаьна чу белгӀи ша берш. И шайн рогӀехь иштта къаьстаду оцу кхелахоша. Коллеги хуьлу цигахь кхаъ кхелахочунах. И ша вуьгу оцу цхьана зал чохь хуьлу, и ша долу церан гӀуллакхаш хезаш хуьлу хьуна. Цара дуьйцуш. И оцу чохь болу дукха берш. Цхьа 95% ша берш и латтанаш, уьш квартираш и латтанаш и церан гӀуллакхаш. Дарх цигахь массеран дуьйцуш. Цхьаболчара, масала, хьан дакъа Ӏедало кхечунна доьхкина, тӀаккха цуьнгахь кехат ду, вукхуьнгахь кехат ду. ТӀаккха и шиъ и кхеле волуш цхьа. Дукха хуьлу цигахь массеран иштта гӀуллакхаш. Иза дукха хан яц суна хенахь, со цӀа Ӏачигахь. Суна иштта оцу меттехь, суна вообще, хӀун дина, иштта уллуш бу-кх вай цӀа, шайн наха, шайн цӀерхо уллуш бу, и тилла балаш, хӀума дукха деш, иштта подпись йоккху, иштта дешига ахча ло. Юха цхьаммо, короче, дийцина суна, цхьа суна иза. Цхьаммо иштта вай улица подпись собирать еш. Цхьаммо иштта подпись собирать йо вана ар. И вокхун цхьаммо дуьхьал вина, типа, ар мила ву, суна ар вовш вац, хӀун деш ду шу, улица переименовать беш ву боху. Ша оцу хӀуманна реза вац, ша Ӏедалча даир ду боху. Вукху ма боху. Ша шен-шен урс тоьхна, ахь тоьхна, оцу чу гӀур таронахь подпись хилла боху. Улица переименовать бан. Ладно, там, я, кстати, сон наб йоху, а наб беъча, тасдала сан дешнаш, значит, ну, нах ца кхета. Ай, наб кхета, наб кхета, дӀавижал, ва алейкум салам. Мухьаммад, я ас хьайга аьлларг хӀунда ца до ас голосовой чу? Видео олуш ала ца ма яра. И на каждой теме шаьш царна по отдельно видео хӀунда ца йоккху, полный голосовой чат хӀунда ца йоккхуш? Цхьацца моменташ вырезать еш чу хӀунда ца кхуьссу бая? По 20-30 минут темаш яц. Интересно, хӀун дара аса видео побольше будет. Так, хьан реклама ша алсам оттар ю, хьан ма вуй уьш цига гӀетталуш вуй. Ну, вайн са цигахь тӀаккха превьюш алсам, оьшур ю, тӀаккха болх алсам хир бу цунна тӀехь. ТӀаккха нахана голосовой чат, цхьа ега голосовой чат ладогӀа самукъа догӀу дукха шера, кхетий хьо. Масалан, цхьана боьлхуш хенахь Интересно, короче. Иштта еха чат. Нахана ладогӀа лаьа цуьнга. Амма и вырезка нагахь санна билггал цхьа оьшуш хилча, йийр ю ас. Ца, дӀаяхана цхьа чат чуьра я гӀерташ вара со вырезкаш, цхьа шораш ю. Муьлхха дӀаяьккхина аьлла. ДӀадитар-кх ас иза. Но я к этому вернусь, иншаллах. Муха делахь, цхьа шорташ я гӀерташ вара со. Цхьацца, цхьа билггал накалённый момент яц уьш. Иштта шорташ ю кхийса тӀаккха. Иштта вырезка оьшуш хилахь йийр ю-кх. Цхьацца йолу чат, масалан, цига чуьра цхьа вырезка йича, дика хир йолуш нисло иза. Амма цхьацца йолу чаташ дукха ерш эр ду-кх ас. Ша ма-ярра дӀа, цхьа жима тӀехь болх бина чукхоьссича дика хуьлу. Вуьшта-м цхьа нагахь санна цига юкъе дӀадаккха дезаш, цхьа пайдехь доцу къамел иза делахь, иштта-м цхьа эрна нагружаться ца йо, дӀадаккха а хьош со. Кхин цхьа хаттар ду, Мухьаммад. И ведда дӀа а вахана, Германи охьахиъна хӀунда боху, боху, хаза боржа цӀа а веана, цӀахь хӀунда ца боху? И цхьа хаттар ду кхин. Ведда дӀа а вахана, Германехь беш хазахета-кх суна, самукъа догӀу-кх сан. ЦӀа вахана, цӀахь чу дара те? Шен хаза зама тӀе ма кхаьчча, цӀа бийр бу-кх аса борж. Борж блогерский, борж канале. Борж ша юуш ба? Ахьа и Хьасанца хьалха эфир йолчу хенахь дукха хьавеара уьш, именно и основной претензия хилар церан. Но хӀора буьйсанна чу уьш кӀезиг дебайташ еш йолу движение лакхийтар ван тайпа цу хенахь. Хьава, Хьасани голосовойш йолчу хенахь цига чохь отменить деш. Оцу, баддича цу хенахь цхьа хӀинца санна иммунитет яцара сайн, хӀинца-м дукха хӀума тергал дийр а дацара ас. Валлахь, цу хенахь хаза нехан санна, нах хьийзавора со. Кху агӀорара берш бац, я АллахӀ Дела. Цига чохь цхьа низам лардайта гӀерташ, цхьа юкъ-юкъ гӀулани къамелаш ца дайта, цхьа низам дӀадахьийта. Цхьанна микрофон дӀайиъна, цхьа хӀума дича, я АллахӀ Дела, ца хуьлу. Цигахь цхьа километровый сообщенеш, и хьан зӀайнийн буьйлуш, и ва хӀун яа динарг. Ахь цхьанна микрофон дӀайиъча моьттур дара кхунна, ахь церан чуьра таг вийна. Хьоьга цхьа чӀир кховдаделлалг хьан зӀайнийн буьйлий, цунах цхьа дегбаамаш беш. Я АллахӀ Дела. Мухьаммад, цу хенахь мел хилла йолу запись яц, цу хенахь цхьа Free Channel бохуш YouTube чу канал дара-кх сан, эфираш ма юрий шу, голосовой чат эфир. И ша мел йолу запись, и ша йолу эфир, иза. Я могу тебе их переслать. Цу чохь дукха интересный моменташ хьаьдда донца. Сахаб, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. По поводу привата хотел спросить. Так. Я просто писал, так и не получил ответ. Как мне его купить? Никак, брат, нету его. Не существует. Всё, я понял. Мухьаммад, вуьйш хьуна запись, что он хилла? Да, суна ца хаьа, хӀун дийр ду ас царах. Юха хьалха хилларш чукхуьссур ю ас уьш. Коллекционировать. Суна, да, ещё йолуш ю, короче. Ойла йийр ю ас нагахь санна. Если надумаю, иншаллах, ас эр ду хьуна. Иза хьалха цу хенахь хилла и Free Channel канал ма дуй сан, хӀинца долу канал ас просто. ДагадогӀу суна, дагайогӀу а уьш цига чукхуьйсуш. И дагайогӀу. Не, я имею в виду, что уьш просто скрыто и лаьтташ ю уьш, я их не удалил боху, да, сан YouTube чохь лаьтташ ю сан уьш. Вон, тица ойла йийр ю-кх ас нагахь санна. По 200-300 тысяч набирать йора хӀунда цара, ас нарезкаш цу хенахь. И YouTube чохь эфире, ас, чу эфир йолчу хенахь, эфир йинчу хенахь, 1300, 1700 ца кулак YouTube чохь ду. Цу хенахь эфир чохь нах алсамо хилар хӀинца. Цу хенахь санна нах чу ца бовлун даьлча цига оьрсийн чохь интернетаца проблема ю даккха. Нехан проблема ю. Эфираш чу бовлар, цундела гӀелделла и ша долу хӀума. Салам алейкум ва рахматуллах. Салам алейкум. Ай, цкъа хьахир-кх, скрыть дина, масалан, цхьа видео, хӀинца хьайниг ца юьйцу ас, иштта цхьа видео яра цхьана хьехам хьокъехь, иштта иза скрыть дина, цхьана а скачать делой, саг во дӀа скрыть динчул тӀаьхьа. Шен владелецо скрыть динчул тӀаьхьа боху я? ХӀаъ. Ца йолу, ша цхьанна се ресурсо ям ца скачать. Доступ яц, если даже доступ по ссылке яла, ограниченный ссылка, а вот ты чё, скачать ца йо цо, ссылка яла уже не скачивается. И ссылки. Единственное, цхьа вариант ю, хьажа. Иза цхьа сайт ю, цуьнан название даг ца йогӀу суна. Короче, он за последние 3 или 4 года веб-архив сохранить йо цо, ну, со медиафайлаш сохранять йо цо, ца хаьа суна, веб-архив аьлча хьакарайо сайт. Ахь цу чу любой социальный сеть хуьлу, кхин хуьлу иза. Ахь цуьнан ссылка чу хӀоттийча, цо цу страница тӀера удалить дина публикацеш, кхин яц иза. Он этот веб-архив сохраняет. Цу чохь ЦӀе йоккхур яра. Веб-архив, веб как веб-сайт, архив аьлча, ChatGPT хаьттича веб-архив хранить еш йолу сайт хьаала аьлча, цо сразу цунна точно сайт хьаэр ду. Но суна цо и медиафайлаш загружать йо цо, ца хаьа уьш. Нохчийчохь жёсткий контроль, жёсткий мониторинг контента йийр йолуш ю боху блогерши на соответствие традициям и обычаям чеченского народа. ДӀабелира ма цунна хьан болх, Макалов. Тумсо, хьан хьастагӀа цхьа хоьттуш, Украинехь, и, хӀун олу цунах, кхийолу пачхьалкхийн эскарш дӀадохуш цхьа хӀума ду аьлла, цунах жоп хилар ю? Цхьа барт кечлуш тера хета аьлла хьахир-кх. ХӀа, со кхин цхьа тӀаьхьа ваьлла ца лелира оцу хӀуманна, цхьа хезнарг дара ас аьлларг. Кхин цул тӀаьхьа кхин керла хӀума ца хезна оцу. Иза аьлларг яра, Тумсо, мониторинг. 23-го 9 чем-то, цхьа во дворце, цхьа хӀунарниг собираемся аьлла, публикация яра Ахьмада Дудаева, бух комментарий язйина аса. Дала, что Ӏуьйранна вижна хир ву со, 12 даьлча. Е движение тӀаккха, а ву со аьлла. То он заблокировал. Дела хӀинца шаьш мониторинг йийр ю боху, да, мониторингах хьо чекхвер ву аьлла ца хета суна. Хьан болх дӀаберзабан беза. Оцу Чингизи, Ахьмади соьца хӀун дов ду тӀекхуьуш вац со, ас комментарий язйича, сразу заблокировать ву со, хотя Мухьаммадица-м къамел ду цу шимма, цхьа ши мила ву Чингиз ву. Со вистхуьлуш вац. Значит, Мухьаммад, со хьол чӀогӀа дукха ца веза хьуна царна. А, бара со уровень. Берашна тӀехь ю. Гуш ду. Аса-м ца бара уровень берашна тӀехь ю. Аса уровень хьалаелла бара. Ну, до этого хьалаелла берашна тӀехь ца хилла и, да? Хилла. Говорю. ЙогӀу аса аьлча, дӀа ма вео. Ты перешёл в новую лигу, баса. Что лига безопасного интернета, юкъа дев аьлла хӀинца. Уровень берашна тӀехь ю аьлча, это звучит по-другому. А сан уровень хьалаелла аьлча, это звучит по-другому. Кхетий? Я говорю, что ты развиваешься. Ну, хӀинца диканиг олуш ву йо суна. Вот, ты видишь, ты преподносишь это так, с такой плохой стороны. Дика ду. Ну, амма хьан уровень хьалаялар тера Климов ву, Италица садоӀа веанчера, чу хьовса там болуш. Ну, адрес цуьнгахь уже долуш ду тӀаккха, скорее всего, чӀогӀа мегаш ву. Короче, хӀинца русская община, хьуна реза боцуш тиктокерш, гӀаьскхи депутаташ, шорта мостагӀий гулбина хьайн схьа. Лайла, Мухьаммад. Русский община. Вайна реза хиллалц дехийла вай. Реза хилла къемат чу дахар. Дела оцу Алаудинов вар, Межиев вар, и цара лелош долу церан динехь, и шайн дин вашас дина долу хаттаран игнор яр, и муха ду те церан динехь? Къа лоруш дуй те иза? Тем более храм хьалха дӀа а хӀоттийна йолу обращение боху, ай санна долу хӀума игнорировать дан аьтто ма бац церан. Алаудиновн аьтто хир бу аьлла ца хета суна, Тумсо, цу хӀуманна жоп дала. Цуьнан шайн идеологи, цо лелош дерг. Цунна ма дарра жоп лахь. Хьадерг догӀу ма догӀу цунна. Посмеет. Оцу Алаудиновн поддержка еш ма дукха гӀазкхий бу хьуна, Тумсо, оцу комментарийш чохь хиларг. Вай цхьаберш белха а белхаш поддержка еш ма бу цунна. Боцуш ма бац. Апти, я с тобой, Апти, бохуш вац иза белха а белхаш. Ну, царна чӀогӀа дукха веза. Апти вилхина шен хенна, хӀинца Аптин белха хайцира. Апти. Можешь хачи? Нела. Мо дик диш. Велла вилан. Ма нахал вела иза вена. Ши велха. Ну, Тумсо, надо отдать должное, вукхара массаьрга хьаьжча, жима грамотно ма ву, царал массарал, жима аьлча вац, дика грамотно ву. Хьалха ваккха къамел дайта, цхьана дӀахӀоьттинчохь къамел дар ца кхеча вура. Ала хууш ву иштта. Велха везачохь велха, ала дезачохь ала хаа. Аптин кхаж тосар бар къа бари? Да, бар. Цунна тосар бар кхаж. Мама, хьо, тас шуьца отдельно цхьа дебат чу лууш ма ца. ХӀун до ас вуьйцу? Диспут чу лууш ма. Дебат, уж Климов вайна аш туьар ю сон. Дохкун до, угар декъа. Цхьаьна дин цхьаьна войш волчул Климов кочу энзо. А нормальный вег мона валар. Климов сон тӀаьхьадинарг туьар ду. Ати. Дебат чу ма. Ассаламу алейкум, кӀентий. Хезий шу? Ва алейкум ассалам. ХӀун деш ду шу? Лара ду, могуш муха ду? Дика ю, алхьамдулиллахӀ. Далла хастам. Са просто хайпить ца деш вай иза популярный волу дела. И Климов. Дала хӀаллаквариг. Бан боху, Мамаца боху уровень хьалаелла. Да, депутат хоржур ву оха Госдумехь. Дика законаш догӀур ду вай, да. Мамадан дуьхьал болх бийр болуш вара со тӀаккха депутат ваьлча. ХӀе, ишколехь эц вийно кӀантах лаьцна цара. ДӀа муха дерзий хьажа кхин цхьанна агӀо эц центральное телевидение тӀехь. И хӀума айа ца дикх цара. Айа дала хӀума ма дара иза. Цхьа ца хуьлу. Цхьа доккха хӀума а доцуш санна, и хӀума дӀадерзий-кх цара. Я АллахӀ, дина ма бу, доккха хӀума ду-кх иза. ХӀора дара цигахь гӀаскхичо вийна, ну, таджико вийна, гӀаскхи кӀант валаре. Сийна цӀе кер-кера оьцу дуьйцур дара-кх цара иза. Даже и кӀант, Дала гечдойла цунна, и дӀавуллучу хенахь журналисташка снимать ма е аьлла, бохуш, эцци хабар дара цара дуьйцуш. Иза-м шен цӀа а ваьхьна, цӀа а дӀавоьллинера цара, иза-м, скорее всего, хир дац Таджикистане. ЦӀа вигна, цӀа дӀавоьллина цара. Москва, йо, цхьа эккхийтина бу. В Москве бу, на Ясинской улице произошёл взрыв. Ранее на этой же улице был взорван автомобиль генерала Минобороны Фанила Цасаврарова. Автомобиль взорвался на улице на юге. Короче, палбук сигала бившего. Сотрудник полиции тяжело ранен был при взрыве у полицейского участка на юге Москвы. Его состояние оценивается как тяжёлое. И генералаш ирх оьгӀачу ма бу оцара оцара. Машин кӀел хӀумаш юхкуш. Атте вац цхьа генерал. Ларвала веза иза. Делахь, Апти, машен чӀогӀа проверка еш. Дийнахь цкъа 200 раз. Делахь, болх гӀазкхаша яза комментарий хьажа. А кто сказал бо, что это не могут быть таджики бо? За баран Джона. ЦӀе хьажа. Делахь, схьа шайн боьха дог гойтуш бу-кх, цӀена дог долуш маца хилла. Про родственника Путина слышали мах, хӀун ду цигахь хаза дезаш дерг? Не слышали, походу. А, цара дуьйцург, цуьнан йоӀ встретить йина боху ду. Цхьацца вопрос задавать деш Европехь. Хьан дас адамаш дойуш ду бохуш. Иза-м родственника эр дацара, иштта хӀума хоьттуш хилча, дочь эр дара. Цхьа кхин хӀума ду моьтту цунна юкъара дуьйцург. Оцу хьолехь со уггар цецваьлларг хӀун дара, охрана йоцуш, эцу аренца йина яра кхидӀа. Оцу украинцаш дика ю те Ӏад вообще? ХӀун дан деза цунна? Цунна хӀун бехк бу, как бы, гуш ма ю иза. Деца цхьа зӀенаш йолчунах тера дац цунна. КӀентий, и сын Кавказа ма вац гуш, дийна ван вуй? Тахана чу веанера иза. Цхьа вистхила хьаьжира. Иза хӀинца иудовик ахча доьхуш ву ма. Тоже, видимо, понял, что надо уже переключаться. Тумсо, брат, цуьнга дира ахь хаттар, гӀазкхичо, нохчи ваӀ яло мегаш ду ле дац аьлла. Цо хӀун олу хьажа, интересно дара суна. ХӀа, со цуьнга цхьа хеттарш деш, я цуьнга вистхуьлуш вац. Цо шен вистхила некъ дӀакъевлира. На, нийса боху, цхьана а боьха бага ю цуьнан, хӀумма долуш. Ассаламу алайкум. Сахьаб, ЦӀеда мичара ву хьо? Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. ГӀуларера ву со, ЦӀеда. А, Макалов ИбрахӀим бохуш гергара цхьа а ву я? Ву, сан девешин кӀант ву. Ӏалхан-Юьртахь тренировкаш еш барий уьш? Бара ваша, со волуш цара царна цигахь. А, Бацаьгов Шамал волчохь ма дацара шу? Делахь, суна тӀе дага ца йогӀу хӀинца уже. Тренировкахь дика ца йича, со стайр бехтаре дагадогӀу. Со дукха жимара цу хенахь, со сецар ИбрахӀим иштта дӀалийлар цига. Сан школа юьтӀахь дара моьттуш ву-кх со, школе лаца, спортзале лаца, тӀе ход йолуш, сан движение яра цигахь. Сайна хьо цигахь гинчу санна хета суна, Ибрашка-м дагавогӀу суна, ИбрахӀим, но Ибрашка волуш цунах тренировке. Со дукха ца лийлара цига ваша, сан пхи-ялх баттахь бен ца лийлара со, уьш годами дӀалелаш бара. Со гиний хьуна цхьана? Суний? ХӀаъ, хӀаъ. Хьо газа дукха хан ю бакъдерг дийцича, гича хаза хетар дара суна. Ва хьан волу да, хӀун деш ма? Дала мукъ лахь, Мухьаммад. Вай дайша бусалба дин ца девза олу оцу даисташа, цара буьйцу дайша совет Ӏедал долуш хилларш буй, хӀунда аьлча ши ГТРК дари деш аьлла долу Шайх Мансури дешнаш вай махкахь шариӀат дӀахӀотта, цуьнца дуьстича цу хенахь дин девзаш хилла. Цара хӀинца хаьржина йолу тактик, стратеги юй, цхьа хӀума ду-кх хьайга. Цхьа стратеги ю-кх, стратеги, тактика. Хьайга цхьа хӀума эшалуш дацахь, хьоьга юхатухуш дацахь, оцу хӀуманна хьалхавалалаш. Если не можешь победить, возглавь. Цара хӀинца и тактик хаьржинчунах тера ду, и тӀаьххьара цхьа шина-кхаа эфирехь цара дина долу къамелаца суна гуш дерг и ду. Цара хӀинца деш дерг хӀун ду? бусалба дин дуй вай Нохчийчохь леладина долу, вай дайшкара дуьйна, бидӀаташца леладина, муха леладина, и бусалба дин ду бохуш, и Дела реза верг и ду бохуш ма леладина иза. Ткъа царна хӀинца и шадерг нийса дац дуьйна, иза цхьа а нохчийн Ӏадатаца и хӀума догӀуш дац иза аьлла, дӀа ца таттало цаьрга, и дӀа ца даккхало. Царна гуш дерг, нахана иза деза го царна, ткъа нехан эсса, дуьйна, церан дайшца йолу уьйр а, оцу хӀуманца доьзна ду го царна, вай турпалхой, долу къомо къобалбеш болу турпалхой, Шайх Мансур верг, Бойсхар верг, уьш а, дуьйна, цу тӀехь хилий го царна, тӀаккха царна иза дагадеъна хӀун ду? Вай иза нохчийн дин ду ала деза вай. Иза оцунна дуьхьал ца довло вай, юха ца тухало вайга, юха тухалуш дац, оцунна хьалха довла деза вай. Это же не можем мы это, с этим бороться, значит, мы это возглавим. ТӀаккха цара хӀинца хаьржинарг хӀун ду? И бусалба дин дацара боху цара. Шайх Мансур, Бойсхар, вай дай, уьш тӀехь лаьтташ хилла долу дин, уьш вай Нохчийчохь дӀахӀотта цара къахьегна хилла долу дин, цара шайн синош дӀалуш хилла долу дин, иза бусалба дин дацара, иза нохчийн дин дара аьлла, цхьа юкъе, церниг АллахӀ вацара, церниг Дела вара бохуш цхьа берийн хӀуманаш царна иштта нах Ӏебан гӀерташ. И тактика ю цара хаьржина. Амма иза чӀогӀа цхьаъ дала Ӏовдал хӀума ду иза. ХӀунда аьлча муьлхха волу стаг кхетар волуш хӀума ду и. Цара Дела, АллахӀ вац, иза Дела ву аьлча, тӀаккха ингалс маттахь церан тӀаккха АллахӀ ца хуьлу, God хуьлу, тӀаккха оьрсийн АллахӀ ца хуьлу, церан Бог хуьлу. Цхьа Ӏовдал кхетам болуш хӀума ду иза, муьлхха волу стаг цхьа жимма тӀекхийлуш, дукха атта тӀекхийлур волуш. ТӀаккха нохчий оцу бусалба динах шайн гӀиллакх, Ӏадат, шайн дахар цуьнца доьзна, цуьнца хӀоттина хилий хаьа царна, и ша болу беш хилла болу тӀемаш, дӀалуш хилла долу синош оцу бусалба динаца дӀалуш хилий хаьа, массарна а хаьа и вайна. Цу хенахь мел чӀогӀа дин тӀехь вай чӀагӀделла ца хиллехь а, и дин дика девзаш вайна ца хиллехь а, хьалхара тӀом болчу хенахь чӀогӀа кӀезиг кхетам бара цу хенахь динах. Амма и муьлхха долу хӀума оцу динаца доьзна ду олий, иза дӀалоцура-кх массара а. Цунна тӀехь гӀарчӀ олий чӀагӀлора хӀинца и зикар. Цу хенахь и зикар массарна цхьа чӀогӀа, цхьа Далла деш Ӏибадат ду аьлла кхетам ма барий массеран а. Бусалба динах ду аьлла кхетам барий. Цхьанний и нохчийн дин ду аьлла, нохчийн дин ду аьлла, и кхетам хӀара хьалха юкъа бовллалц вай хилла а бац, цкъа вай дайша а ца хилла иза, царел хьалха хиллачара цхьанний а хилла бац иза. Цкъа вай керташкахь, вай ярташкахь, я совет Ӏедал долчу хенахь, цхьа жимма а цхьа динах кхеташ бу бохуш болу молланаш, цхьаммо нохчийн дин бохуш кхетам нохчашна юкъахь баржийна а бац. И даима и бусалба дин бохуш даржийна ду. И кхетам иштта баржийна бу. ТӀаккха динаца мел чӀогӀа кхетам боцург а, оцу динаца шен дахар хӀотта гӀерташ хуьлура. И ламаз деш вацахь, и марха кхобуш вацахь, амма и цхьа Ӏарбо йоза цхьанхьа гича дона, иза дӀадуьллуш, шен чохь цхьа Къуръан леладеш, суьлханаш дона хьалтосий, и мел чӀогӀа и леладеш дацахь, и хьалтесна хуьлуш дара и суьлханаш. Ламазан куза дона, чохь цхьа а да ламаз деш вацахь, и ламазан куза хила безаш бара чохь. Цхьа иштта кхетий шу, цхьа атрибуташ яц дона бусалба динан. Нохчийн динан атрибуташ ма яц, и нохчийн дин тӀе а ма дац. Иштта хилла ду вай къам даима дона. А уьш хӀинца шайн дагахь вай и хӀума хуьйцур ду, нехан кхетам оцу хӀуман тӀехь хуьйцур бу вай. Вай эр ду цаьрга, и Дела бохург, иза АллахӀ вац, иза цхьа нохчийн Дела ву иза. ТӀаккха нохчийн дин ду, и нохчаш хӀинцалц мел лелош хилларг, иза нохчийн дин дара аьлла, иштта и кхетам чу буьллур бу вай царна аьлла, шайн дагахь иштта болх бу цара дӀаболийна. Амма иза цхьа гена гӀур болуш болх бац иза, хӀунда аьлча ша Ӏехавала лууш верг бен Ӏехалур вац иштта хӀуманах. Хетий шу, шена Ӏехавала лууш, суна лаьа, суна Ӏехавала лаьа дона, цундела аса хӀара кхетам хьаоьцур бу аьлла, иштта волу стаге бен Ӏехалур волуш вац, хӀунда аьлча муьлхха волу стаг, шен дас дона, шен нанас, шайн цӀийнан тӀера верас дона воккханиг. Цо Дела хьахавечу хенахь, цо и хьахош волу Дела мила хилла ца хууш ма дац и вай. И АллахӀ хилий ма хаьа вайна. Цхьа а нохчий, но шайн цхьа Дела ца хилий хаьа вайна. Тезетахь, тезеташкахь даима лелла, тахана лелаш Ӏадат ду иза, но тезеташкахь гулбелла болу баккхийчу наха, хьавеана волу, цхьа дешна стаг шайн юкъе нисвелча, оцу дешна стаге, но динах долу цхьа хӀума хьахдехьа вайна олий. Оцу дешна стаго динах долу цхьа хьадис даладой, я Къуръан аят даладой, дин дуьйцуш. И даима иштта, и цара и хьахде аьлча, оцу хьахош дерг бусалба дин чуьра хӀума хуьлуш дара, хӀума дахана дан а ду иза иштта. И даимана Къуръан аят я хьадис хуьлуш ду иза. Ӏарбо маттахь далош ду цо иза. И шу, цхьана агӀор церан и тактикаш кхера йолуш хӀума дац иза вайн къоман юкъахь. Ӏовдал хӀума ду иза. Майкл Маки типичный русский нацизм шеца йолуш хийтира хьуна по его оправданиям своих убеждений и высказываний насчёт смертей отдельных личностей в интервью с Дудём. Хьо и хьажа элира. Ца хийтира суна, суна иза оьрсийн нацизман, национализман чӀогӀа гена стаг ву аьлла хийца суна иза. Ша болу дуьйна и, цунна тайпана болу нах буй. Уьш оьрсийн нацизман юххе хьакхабелла нах бац аьлла хийца суна уьш. Церан цхьа жима кхечу агӀор ю церан дуьйна. Захочу. Иза мичахь гучуваккхалур ву хаьий шуна, иза и санна берш дуьйна. Цара чӀогӀа цхьа нийса къамел дийр ду цара, Оьрсийчу, Украина, иштта хьуна дийца воллахь. Амма дуьйна ахь Израиль хьахайой, эцу меттехь карара ер ю церан. Ахь Нохчийчоь хьахайой, эццехь ер ю церан карара. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Аса цхьа со эхь цецваьлла волу хӀума дийца шуна. ХӀинца ши нах хьахайначара. Цхьа машен эцнера ас стохка. Цу чохь юха, оцу YouTube ю оцу чохь йолчу компьютер чохь. Оцу YouTube чу дуьххьара оцу английский элпаш санна, чечен аьлла ас чу яздича, цо суна хьаелли ши видео, Библия на чеченском, английский маттахь яздина а йолуш. И хӀокхеран и парти юй, цуьнан канал, ши канал хьаеллера-кх цо суна. Дуьххьара YouTube чу ас поиск чечен чу яздича. И шуна хӀун хета цу хьокъехь? Цхьа на какие-то мысли наталкивает вас это? И цаьргара цхьаьннигара эцна машен яра хьан? Яц, керла машен ю, новый машен ю, цхьа шел хьалха цхьа хилла а вац, цхьаммо лелийна яц. ЦӀена машен ю-кх, хӀинца схьаэцна. Дуьххьара оцу компьютер чу язъеш ю-кх ас. YouTube чу дуй хьуна, чечен аьлла хӀинца ас хӀунда язъеш яра, со хӀун лохуш вара дага а ца догӀу суна. Ну, цо суна хьаелларг и Библия на чеченском и хӀокхеран и парти, и канал хьаеллера-кх цо суна. Делахь, тамашийна дуй, цхьа бахьана хила деза иштта хӀуманна. Оцуьнан юха ас скриншот яьккхира цуьнан, цунах цецваьлла, делахь хӀинца нохчашна юкъахь дуй хьуна. ХӀинца оцу поиск ечу хенахь, суна схьахетарехь, уггар кӀезиг поиск еш хӀуманаш хир ду-кх уьш вайн нохчаша. Чечен аьлла чу язйой, чечен ловзар, эшарш, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу хӀума дуй хьуна чу яздеш. Ма яй цигахь хӀара лохуш верг, чу язъеш верг чӀогӀа кӀезиг хир волуш ву-кх вайна юкъахь. Ну, хьаелларг именно и яра, и суна дагадеанарг хӀун дара, тӀаккха проталкивать еш ю-кх церан и каналаш аьлла, и дагадеара-кх суна. Ваша, кхо элп деш бу боху беш шайн, и тӀаккха. Россехь болу бусулба нах керста дине берзо гӀерташ, мелла а тӀетаьккхина хьуна. Бу цхьаъ шеко яц цу юкъахь, массо а заман чохь оцу бусулба динна дуьхьал яьккхинарг и национализм ю. ХӀинца оцу тӀехь дуй хьуна, иштта и вайна дуьхьал даьккхина хьийзаш бу уьш. ТӀаккха оцу казахашна юкъахь церан хӀун цхьа цӀе ма яра церан, на Т. ХӀинца хӀокхара санна и хьалха казахаш бусалба динера. Тенгрианство. Муха? Тенгрианство. И дара те, хӀинца дага ца догӀу суна. Ну, бусалба дине бахкале иштта цхьа церан лелош цхьа дин хиллачух тера ду-кх иза. И царна юкъахь чӀогӀа и дуьйцуш, и хьехош нах хаалуш бу, иштта вайна юкъахь хӀорш бу. Доцца дийцича, шайн болх хьабеш бу-кх оцу наха. Оцу Макалов СаӀабс ма-аллара, и свинский община юкъахь верг ву-кх и цхьа коьрталла деш верг. Цо целый монолог яздина-кх шен Telegram чохь, маьждигаш чохь обязательно сотрудник ФСБ ву хила везаш пятница. Рузба дӀадоладале гимн России ю локхуш хила езаш. Маьждиг чохь обязательно охьадиллина на СВО контракташ ду хила дезаш. Короче, иштта хила дезаш ду, короче, ФСБ-но куьйгалла дан дезаш ду бохуш. Ну, маьждиг хуьлий теша тӀаккха? Военкомат ца хилла те цу ийса? ХӀинца вай цхьа жимма истори юха а дахана, юха хьаьвсичи, массо а заман чохь хӀинца и мацах имам Шемал заманахь лер тӀом эшначу хенахь дуккха а бакъонаш йитина хилла-кх цара нахехь, бусалба нахехь, шарӀ леладе бохуш, совет Ӏедал тӀедеачи дуккха а бакъонаш йитина-кх цара. И шайн Ӏедал дӀачӀагӀ ма деллинехь, хӀан, хӀинца туьйли вай аьлла, шайна ма хеттинехь, цара вай маьждигаш дохийна, цу чохь клубаш йина, школаш ехкина, складаш йина, дӀадаьккхина ма дай цара бусалба дин. ХӀинца а вай оцу переходный периодехь ду вай дуьхьал. ХӀара цхьа мур дӀа а яьккхинчул тӀаьхьа, хӀинца туьйли шаьш аьлла царна хеттачул тӀаьхьа, цара юха а дийр долуш хӀума ду иза. Массо а заман чохь цара дина а ду. Паччахь Ӏедал долуш дина цара иза. Цул тӀаьхьа совет Ӏедал тӀедеача, цара а нахана и юьхьанца и паргӀато, маршо а елла, иштта и хӀума дина, юха шаьш чӀагӀбелча лелийнарг вайна хаьа. Дерриге вай чекхдевлла хӀуманаш ду-кх, хӀинца очередной этап ю хӀара, кхузахь хиндерг ду-кх иза ду хьуна. Керла хӀума дац кхузахь. И Майкл Наки санна, кхин дӀа берш вай царех лаьцна дог-ойла муха хила еза теша? Церан дешнашка, церан кхетаме хьаьжжина хила еза. Тумсо, хьалха дагавогӀий хьуна цхьа дуьххьара нохчи велар-кх, валли хала динехь ву ша бохуш? ХӀаъ, дагавогӀу суна. ДагавогӀуш, ша иштта и цхьа валли хала ву ша аьлла, и галваьллина хьуна цхьа бусалба ваша ву ша бохуш лелаш ма вара. Иза цу 49 шо дӀа ца кхетта теша? Делан, дӀакхета ца везаш, иштта вац и царах. Цхьана волна тӀехь бац уьш берш. Бусалба динан дуьхьал хилчахьана, кхидӀа дерг цхьаъ ма дуй церан. Цхьа шайна юкъахь баш къийсамаш бу моьттуш вац со церан. Церан цхьа объединяющий фактор юй церан, цхьаьна кхетаран фактор ду. Иза бусалба нах ца безар, бусалба дин ца дезар. И ду-кх церан. АллахӀ Дала гӀардойла вай иштта нахех. ХӀинца гой шуна, хӀинца шайн бусалба дин шайна ца дезар, шайн кхетам къайла ца хьош ма бара, иштта хьадуьйцуш бу уьш. Ткъа вайна хӀинца даима иштта хила долуш санна хета вайна. Амма нийсса шу цхьа шо хьалха юхадахча, дагадаийта иштта цу хенахь церан пропаганда хӀума муха яра, шайн бусалба дин ца деза, шайн бусалба нах ца беза ма олура цара. ДӀабуьйлучу хенахь муха буьйлабелла дагадогӀу шуна? И Ӏарбой, и арабизаци, и Ӏарбой бохуш. ХӀа, бусалба динан хӀума ца боху шаьш. Бусалба динан цхьа проблема. Амма и Ӏарбой буй бохуш. Видишь, цу хенахь и шайн, и бусалба дин ца дезара хьулдора цара. Оцу арабизаци тӀехьа дӀалучкъадора цара иза, Ӏарбой ца безаран тӀехьа. Цу тӀера дӀа а буьйлабелла, тӀаккха цхьаберш, ма-дарра хьакхайкхо буьйла, жим-жима иштта хьабуьйлабелира, тӀаккха хӀинца ма цхьа а лечкъа а ца деш, хӀунда АллахӀан луьйш, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, луьйш, хӀуманаш леладо цара. Амма уьш буьйлалучу хенахь муха буьйлабелла дагардалийта мегар дац. ХӀунда аьлча муьлхха долу хӀума дулдичу хенахь дона, ма-дарра а дӀакхайкхича, нах цхьа цецбевлла, дӀакъаьстар болу хӀума шайна хир дуй хиъча. ХӀара вай цхьа жиммал иштта хьулдина, жим-жим дийр ду вай, олий, шайн цхьа тактика царний болх бо оцу наха. Цундела и арабизация, Ӏарбой ца безар, оцу тӀера шайн дӀа а буьйлабелла, но тахана ма-дарра хьакхайкхош Ӏаш бу уьш. ТӀаккха цаьрца ца безаш, тахана Ӏарбоша цара тахана олуш хезий шуна, хӀунда бедуины олий. Бедуины дона. Изза кхардар ду-кх и дона хӀинца. ГӀумар аренашкахь Ӏаш болу Ӏарбой бу и бедуинаш. Цара кхардар хӀун ду? Шайн оцу гӀум-аренашкахь Ӏаш болу, но цхьа а дешар дац, церан образование, грамота, цхьа хӀума ца йойсу царна дона шайн. Эмкалш лелош дона, кхидӀа долу шайн даьхни лелош. Кочевать деш дона, цхьана меттехь совца а ца совцуш дона, цхьана юрт хӀума ца къовлуш, иштта лелаш церан образ жизни ю-кх и. Оцунах цхьа дозалла до цара дона, иштта тахана иштта бехаш а бу уьш. Уьш бац дона, церан оцу яккхий гӀалашкахь Ӏаш болу Ӏарбой бац уьш. Хьалхе дуьйна иштта хилла ду и Ӏарбой къам. Цхьа ах аьлча дукхах долу оцу Ӏарбошийн дакъа, уьш ша-шайн ярташкахь, гӀаланашкахь, шахьаршкахь Ӏийна бу, оседлые арабы. Уьш хилла, масала, къурайшиташ, ансараш, уьш царах цхьа а дона бедуинаш хилла бац. Уьш оседлые Ӏарбой хилла бу уьш. А уьш, и бедуинаш хьалха хилла бу уьш, тахана а бу. ТӀаккха хӀинца уьш цу хенахь а бу, кстати, и бедуинаш. Уьш дешаран тӀехь къахьегна хуьлуш бацара уьш, я дешна хуьлуш бацара, я еша хууш, цхьа грамота йовзуш хуьлуш бацара уьш, акха Ӏарбой хуьлура уьш, ну, цу хенахь мелла цхьа шога къоршаме бар бохуш дона, хьадисашкахь иштта буьйцу-кх уьш. Цхьа хӀума пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш долу, хоттуш долу хӀума цхьа ларам боцуш дона, цхьа нийса дӀа хоттуш, цхьа иштта хилла-кх уьш. ТӀаккха царах иштта кхаьрдаш, типа, необразованные, цхьа, хетий шу, иштта олуш ду цара иза, бедуин олий. А хӀинца аша и дуьстича вайца, вайна олучу хенахь, вайх а олу-кх иштта ца безаш дона, ну, яъни, с гор спустились олий, оьрсаша. Иза ма дуй, и хӀунда олуш ду, и лаьмнашах кхаьрдаш ма вац уьш. Оцу лаьмнашкахь цхьа а образование, дешар, цхьа хӀума а доцуш, эццахь шайн дона, и бедуинаш санна иштта дона шайн цхьа акха дона нах хилла хӀорш бохург ма дуй и церан вайх лаьцна. Шаьш вайна цхьа цивилизаци еана бохург ма дуй и. Хетий шу дона, хӀинца хӀокхеран и риторика яц, и цара Ӏарбошна дуьхьал йолу риторика, и нийса оцу оьрсаша вайна дуьхьал еш йолу риторика ю. Йо, цхьадолу дона цхьа дийца йиш йоцуш долу, цхьа оьзда доцуш долу хӀуманаш вайх лаьцна оцу гӀазкхаша олуш дерг, хӀокхара оцу бедуинашах олуш карор ду шуна. Нийса иштта дӀа дуй. Цундела цхьа керла шайгара хӀума юкъа а ца доккхуш дона, оцу оьрсашкара хӀума хьаэца иза, вайна дуьхьал цара деш долу хӀума хьаэца иза, Ӏарбошна дуьхьал дерзийна иштта дӀахьош ду цара иза. Ӏарбой ца безар тӀера дӀайолуш ю и, и исламофобия ю, и бусалба дин дуьхьал валар, и бусалба дин ца дезар. Делахь, Тумсо, уьш мел чӀогӀа уьш ца безахь, ну, и нефтяной рынок церан карахь ма ю оцу Ӏарбошкара. Оцу маьждиг чохь болу ФСБ имамашка кхачам бац те царна бах, улле контракташ ваӀдилчарна кийча военкомат ю. Нела иза боху. Кхин ФСБ, кхин хӀун ФСБ белхало хила веза оцу чохь бах? ФСБ белхалоша дуьззина ма ду тахана и маьждигаш дона. И контракташ карор ду хьуна цигахь. Къаьстина, мила вара иза дона, цхьа Дагестанера цхьа маьждиг имам вара-кх дона, шена тӀе форма. Оьрсийн маттахь цхьа нашид локхуш дона. А, да, цхьа танкисты боху ас. Цхьа форма тӀе а йоьхна, цхьа гимн лакха гӀерташ вара и дон, цхьа хӀума дан гӀерташ вара и дон. Вара, локхуш вара, гӀерташ вара аьлча, локхуш вара. Хуш, хуш, шанаш цуьнга ладугӀуш бара. Уьш-м дукха чӀогӀа цецбевлла бара хӀинца, багош хӀоттийна, цуьнгахь хьаьвсинчохь бисина бара уьш. Олег, гел куда и до того степени. Оцу ламазан дуьхьал бевлла и гӀазкхий, и моларчий Россехь вовшахтоьхна, цаьрга, короче, арахь ламаз дан мегаш ду, дац бохуш дац, и хеттарш деш, дӀаса конференцеш еш, цхьацца болу имамаш, и моларчий цара, короче, дан мегаш дац олуш. И дин стенга агӀор доьдуш ду теша? Валлахь, дон. Майкл Наки, он высказался про палестинцев в негативном свете и ездил в Израиль, провёл встречу с местной аудиторией. О палестинском вопросе ответил: «Гадюшник нужно зачистить, времени в обрез». Вот, смотри, баккъа, уьш оцу израильский тема тӀехь, нохчий тема тӀехь долчу оха гучубовлу уьш. Цундела бац уьш цхьа а оьрсийн националисташ бац уьш. Уьш дон кхин пачхьалкх яц дон, цунна националисташ бу уьш. Со бу, со бу, со нохчи ву бохуш долу хӀума цхьа жимса хьадаста. Пайдехь хир ду аьлла хета суна церан кхетамехь. И шиъ цхьана стагехь хила мегаш дац. Масала, со адам ду, со лор ву алар санна хӀума дац иза. ХӀинцалц бусулба дин вайн Дала доссадалле, хӀора къоман шен пайхамар воуьйтуш ма хиллий Дала. Амма тӀаьххьара волу Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза массо а къоманашна, массо а адаман ваийтина пайхамар ву. ТӀаьххьара дин ду и. ТӀаккха дуьххьара и вогӀучу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Ӏарбо хилар терра Ӏарбошна юкъахь дӀа ма долийний цо иза. Уггар хьалха цунна дуьхьал бевлларш, и шаьш Ӏарбой хилар совнаха, цунна цӀийнах, цунна тайпана нах ма буй цунна уггар хьалха, массарел чӀогӀа цунна дуьхьал бевлларш, цунна дуьхьал леттарш, и сийсаз веш, цунна цӀий Ӏийнарш, цунна гергара нах ду, цунна цӀийнан нах бу. Амма и дин хӀинца оцо вай царна и къийсалуш хилла волу цхьа воккханиг вари, Ӏад-Рашид вуй. Цхьамма чӀогӀа нийса язйира соьга, Ӏабдул-Рашид вац иза, Ӏад-Рашид ву иза. Цунна язйина дара цига Ӏад-Рашид. И Ӏад-Рашид элира тхуна: «Делахь-м тешаш ма вуй ша, вай ша верг кхоьллинарг ву-кх Дела», аьлла. ХӀинца и кхетам буй, ну, вай ша дерш кхоьллинарг ву-кх Дела аьлла болу кхетам. Иза оцу хенахь хилла болу и Ӏарбой, Делах тешаш ца хилла болу, мушрикаш болу Ӏарбой, церан ма хиллий и кхетам, вай ша верг кхоьллинарг Дела ву аьлла. Амма оцу Далла Ӏибадат дар тӀехь, эццехь, Делаца накъост беш хилла-кх цара. И вай ша дерш кхоьллинарг Дела хилар, оцу тӀехь накъост беш ма ца хилла цара, Делаца кхеташ ду. Цара, и церан, и цхьа деланаш барий цара шайн дина болу идолш. Оцу идолш шаьш кхоьллина доций хууш ма хиллий царна, я цхьана оцу идолш шаьш кхоьллина олуш ца хилла цара. Шаьш кхоьллинарг Дела вуй хууш а хилла, дӀакхайкхадеш а хилла цара иза. Амма оцу Далла Ӏибадат дар тӀехь, эцу меттехь юкъа и идолшна накъостий лоцуш хилла цара. ТӀаккха гой шуна, иза цу хенахь церан хилла болу кхетам бу тахана хӀокхара вайга хьабуьйцуш берг а. Вай ша верг кхоьллинарг Дела вуй ма хаа ма гӀай шена бах цо. Вай имма цу мушрикашна ма хаарий. Амма оцу Ӏибадат дар тӀехь и пайхамар ваийтина, оцу пайхамарца вайга массо а адамиг и Ӏибадат АллахӀан бен, вай кхоьллина волу оцу цхьана Делан бен дан йиш ца хилар, оцо вайна хьа а довзийтина, юха и Ӏибадат ша муха дан деза, иза хьа а гайтина, хьа а дийцина, ваха а диллина, цул сов даьлларг кхин вай дан йиш йоцуш, хӀунда аьлча оцу Ӏибадат тӀехь Шадерг хьарам ду цигахь, билггал хьанал ду аьлла хьагайтинарг доцург. Иза вай бакъо яц, вайгара дона Ӏибадаташ юкъе даха. ХӀара мел чӀогӀа и Дала вай деш далахь а, вайгара Ӏибадат бакъо яц вай, юкъе хӀума даккхий бакъо яц вай. Вайна Дала шена де аьлла долу Ӏибадат доцург, цул совдаьлла Ӏибадат дан йиш йолуш дац вай. ТӀаккха и цо вайга и хьадовзийтар бахьана долуша, и Ӏибадат Дала дан дезаш хилар хиъна вайна, юкъахь цхьаъ а дона накъост хила йиш, лаца йиш ца хилар. Ӏибадат муха дан деза а хиъна вайна. Ткъа цара бохург хӀун ду? И Дела вуй хаьа шайна, боху оцу мушрикаша ма-аллара. И Дела вуй хаьа шайна, и вай ша верг кхоьллинарг, Ӏалам кхоьллинарг, де-буьйса хуьйцуш верг, но ша дерг лелош верг Дела вуй хаьа шайна, боху цара. Амма оцу Ӏибадат тӀе деъча, ну, и Ӏибадат шайна цхьа а я даийтина шайна а дац, боху цара, Ӏибадат муха дан деза ца хаьа царна. Цхьа нохчий, хьалха нохчаша деш хилла долу цхьа кӀорбийца буьйлу-кх уьш, ну, цхьа а яц-кх церан, ну, вайла цхьа а концепция яц-кх церан. ХӀунда аьлча и бусалба дин цара дӀатеттича, тӀаккха цхьа кхидерг хьаэца деза церан. ТӀаккха я насаршка, христианашка дин хьаэца деза церан, хӀунда аьлча церан цхьа концепция ю. Оцу Дала Ӏибадат муха дан деза, ну. Шайн жайнашкахь оцу церан, ну, оцу, хӀун олура царах, ну, священникаша хӀун олура нохчийн маттахь. Достиш церан оцу имамаш, ну, цара де аьлларг, ну, шайн цхьа концепция ю-кх церан. Я и царна ца дезахь, тӀаккха до, жуьгташа дерг хьаэца деза, церан шайн раввинаш, ну, шайн цхьа жайнаш. И дӀататтахь, буддистский хьаэца, хьа ца эшна ца болу уьш, хӀунда аьлча нохчий дин аьлла, иштта дин вай цӀа хилла а дац. Цкъа мацца и санна дерг хиллехьара а, тахана цхьа а, ну, цунах йисан лар яц, цхьа а жайна дац, хӀума яц, ну, цундела цхьа хьа ца эшна, цхьаьна и ца тевжаш ца болу уьш. Шайн кхин дан хӀума ца хиларна, царна цу дагадеана, вай иштта бусалба дин хьаоьцур ду вай, амма и бусалба дин дац эр ду вай, иза нохчийн дин ду эр ду вай. И чӀогӀа дон гениальный концепция хир ю вай аьлла. ХӀинца оцу тӀе хьабохуш ву уьш. ТӀаккха аьллачунах а дон, нохчий, бусалба иза-м гуттар а Ӏовдал хӀума ду дон. Я бусалба дин массарна, массо адамна даийтина ма дуй Дала. Цундела дера индеец, индус, оьрси, англичанин, шотландец, ирландец, массарна даийтина ду бусалба дин. Амма шайн къомашах, шайн тайпанашах дӀахада ма ца аьллий Дала. Туркочун, ну, турко ма хила ца аьлла, нохчи, нохчи ма хила ца аьлла. Ша верг ша къом, ша волу къомах вуьсуш ву, ша волу тайпанах вуьсуш ву, ша волчу цӀийнах вуьсуш ву. Амма бусалба стаг хуьлуш ву-кх цо. И нагахь санна Делах тешаш иза валахь а, и нагахь санна тоьшалла деш валахь, цхьа а Дела ца хиларца, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург. ТӀаккха и шолгӀа тоьшалла деш валахь а, Мухьаммад оцу Дала ваийтина пайхамар хиларца, цунна элча хиларца, цунна лай хиларца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта волу стаг а бусалба стаг ву, милла къомах и валахь. Зуькар древний воинственный танец ду ма бахара цо, из язычества бахара дон. Важа ловзарехь деш долу хьалхара. Ткъа и хӀун ду теша, и хӀун хилла те? Важа воинственный танец далахь, ткъа хӀара романтический танец хилла хир ду. Важа тӀом бечу хенахь деш хьалхара хир ду. ХӀара цхьаьна тӀехьийзачу хенахь, романтик хьалатечу хенахь. Оцу накъосто деш долу къамеле хьаьжча-м, вай дерриг цкъа а нийса новкъа тӀехь ца хилла дон, Тумсо. Галдевлла лелаш хилла вай дон. Оьрсийчоь Москва юкъа цкъа эккхийтина боху, цхьа генерал ма вийрий цигахь, сийсара дарий буьйса. Машен эккхийтина. Я хӀинца тахана кхин цхьаъ эккхийтина царна РОВД йистехь, цхьа ДПСникаш лазбина, экстренно дӀабигна боху. Оцо суна хӀун дагадаийтина. ХӀинца кхойшун вай царна тӀом болчу хенахь, вайца иштта йолу вай цхьа операцеш яц, но царна дуьхьал болх бан, атта дара царна. ХӀунда аьлча нохчий тӀаьхьашха вовза ма вевзи. ТӀаккха Оьрсийчохь, Москвахь дона нохчий оцу оьрсашна юкъахь ван хала дара. Метро чохь миччанахь дона, оцу церан полици тӀе бӀаьрг ма хӀоьттинехь дона, нохчий хьакъастой, сехьа воккхий, дӀавуьгий, кегавеш. Нохчашца долу и хӀума атта дара царна. Нохчашна хала дара дона Оьрсийчохь иштта точечно болх бан. Церан эпсарш дона дӀабаха а, масала, царна, церан эскар объекташ дуьхьал болх бан дона, диверсиш ян. Оцу украинцашца гой шуна мел хала ду царна, хӀунда аьлча украинец и тӀаьхьашца цхьана а агӀор къасталуш ма вац иза, рогӀера оьрсичунах. Метро чохь дона, кхечу нах хьуна тӀе ма хьаьжжина хьоьга украинец хьакъасталур вац. ТӀаккха церан йолу материальный база ю, иза вай цӀа а хилла ма яц, иштта йоккха поддержка ерг, гӀирсаца, дона массо а хӀуманца, тӀаккха адамаца. Цундела оцу украинцашца хала ду царна. И бахьана долуш дона, украинцаша чӀогӀа дукха хӀума чекхдаккхало цаьрга цигахь. Цхьа боккъала дона, чӀогӀа операцеш чекхдоккху цара оцу Оьрсийчохь. Цара цхьа стратегический цхьа аэропорташкахь вай цхьа дронаш айдина йина йолу, масала, операци. Цара и Крымский мост эккхийтина йина йолу операци, цара хӀинца и эпсарш бойуш дона, цара еш йолу операцеш. Уьш цхьа чӀогӀа дона, цхьа спецслужбаш удачный операцеш ю уьш. Церан и кадалара дона, и моменташ ю церан. Цхьана агӀор и материальный база хилар, гӀирс хилар, тӀаккха оьрсашна юкъахь и хӀума чекхдаккха царна чӀогӀа атта хилар. Царна дуьхьал болх бан гӀазкхашна хала хилар ду, уьш юкъе хьакъастабан. Уьш а боцуш, муьлхха бу хӀинца вай доцург, масала, казахаш хуьлийла, уьш Средняя Азия муьлхха долу къам хуьлийла. ТӀе ма хьаьжжина хьа ма къаьсти, и санна волу стаг дона сацал аьлла, тоьхна цунна кехаташ хьовса аьлла, нах буьйлабелла массо а агӀор, дегӀаца дона хьовсучарна цуьнгахь герза хӀума я цхьа гӀирса хӀума ялахь, дӀагучуьр ю. Иштта болу нах. ТӀаккха юха полицис ша болх бара совнах. Лулахоша, кулахоша тухуш болу мотт дона, иза а чӀогӀа вайна атта ма толора, и вай цаьрга а чӀогӀа атта хьакъастора. Цхьана квартири чу, цу чуьра ара а ца волуш, Ӏийча цхьа наггахь дона, хьо туькана вуьйчу араваьлла, лулахочунна хьох бӀаьрг кхеттачул тӀаьхьа, цо меллиша телефон дӀа а тухий дона, тут какие-то кавказской внешности, олий, тухий, полиция хьайогӀура дона, участковый. А царна дуьхьал дан ма ца ло иштта. Хьан араваьлларг дона, украинец муха къаьстар ву? И украинец вуй. Цхьана агӀор къаьстар вац. ХӀара цхьа дей хаттар даийтина, шадерг дӀа ца доьшу ас, вай къоман бусалба дин тӀелацар хьокъехь, маца тӀелаьцна дуй, 1000 шо хьалхий, 1400 шо хьалхий, я 300 шо хьалхий, сан хӀун дог-ойла ю бохуш, олехь, ас кхин баш, цхьа тергал деш, ойла еш хӀума дац иза дона. Суна чӀогӀа гӀийла хийта и, иза эзар, хӀун яхьна, 1400 шо хьалха тӀелаьцийла бохуш, и суна чӀогӀа гӀийла хийта. Амма вуьшта и цхьаьна къиссий, цхьа пайдина тема ца хийта суна иза. Цхьа, масала, цхьанна лаьий, вай цхьа 1400 шо хьалха тӀелаьцна дин аьлла. Ну, цо и сан коча и ца ихчахьана дона, лаахь ца лаахь, тӀелаьцна ахьа, тӀелаца иза бохуш. ТӀелаца боху и информация, бакъ тӀелаца бохуш, и сан коча ца ихчахьана, суна проблема ца хийта, шен луург цунна хетча. На, брат, ца оьшу хьуна иштта кего. Хьуна нийса вац, галваьлла эр ду дона. Опровержение кечлур бу сразу же. КӀентий, со хиъш ва вуй вообще? ХӀаъ, вон. Тумсо гӀийла хӀунда хета хьуна? Ну, церан довод яц хьуна цара ялош йолу. Ну, гӀийла карийна-кх суна иштта, чӀогӀа гӀийла карайо-кх. Ӏандави вара и кӀант Мохьмад. Цо ма бахара. Именно промежуток. ХӀинца-м чӀогӀа вохуш ву хьуна сан сай. Ткъа хьо муьлха сацам тӀехь ву, хаа лууш вара со. Сан дог-ойла, 300-400 шо хан хир аьлла хета суна, вай иман диллина хан, Оьрсийчо вайна тӀелетта хан ю иза. Ас оцуьнца юсту иза, хӀунда аьлча Оьрсийчоь вайна тӀелатар бахьана вай иман дилар. Иман диллина вай цхьана байракх кӀелахь гулдалар, оцунах шайна кхерам хетта. Значит, вуьшта ма вайх царна кхерам ма бац оьрсашна. Царна кхерам хеттарг хӀун ду дона, эцу метта Кавказехь лаьмнашкахь дехаш долу къаьмнаш. Цара иман диллича дона, гена йоцуш, Османский империя ю, вуьш Персидский империя ю. ТӀаккха царна кӀел гӀор бу дона, мел кӀел метте хьан бу, хьан йогӀур ю и империш, цундела уьш вай дола яха еза аьлла, иштта дӀадолийна. ДӀаболийна тӀемаш бу аьлла хета суна уьш. Ткъа иштта ду, билггал дона хӀокху шарахь аьлла хӀума дац суна, цу хенахь дӀадоладелла хир ду аьлла хета суна иза. ТӀаккха цу хенахь кхин цхьацца тайпанаш иман дуьллуш дона, оцу цхьана байракх кӀел бохуш дона, шорлуш иштта дӀадаьккхина аьлла хета суна вай. Шайх Мансур, рахьимахуллахӀ, волуш тӀелаьцна аьлла сацам бу хьан. ХӀан-хӀа, Шайх Мансур, иза-м, Шайх Мансур волчу хенахь-м оьрсий дуьххьара баьккхина ма бац уьш цу хенахь. Шайх Мансур волчу хенахь-м дин долуш ду вай лаьттанаш тӀехь. Массара, массо а тайпанаш цу хенахь диллина ца хиллехь а, амма яккхий шахьарш чохь бусалба дин хилла. Со цу тема юкъахь дукха хӀума хууш вац, амма сахьаби кешнаш Дагестан хилар цхьацца ойланаш кхоллало-кх цига кхаччалц бусалба дин схьакхаьчча нохчий чу ца кхочуш десанте. Вай кхета дезарг Дербент, иза нисса хӀорда йистехь лаьтташ йоккха шахьар ю. ХӀорда йистехь йолу шахьарш уьш хьалхе дона цига дин доцург, уьш муьлхха йолу блага цивилизация яц. Уьш цига кхочуш ма хиллий уьш, хӀунда аьлча иштта и хӀорда кеманашца долу лелар. Тахана кеманашца наха ма леллара, цу хенахь хӀорда кеманашца лелаш хилла нах. ХӀинца санна я цӀерпошташ ца хилла цу хенахь, машенаш ца хилла, кеманаш ца хилла, нах дона говрнашкахь, эмкалшкахь дӀасса лелаш зама ю. Гена ваха везачу меттехь хьо я говрнаш тӀехь, я эмкалш тӀехь ваха ца ло хьо дона. А хӀорда кеманаша цара дукха чӀогӀа дона генахь йолу меттигаш, царна юкъа зӀенаш туьйсуш хилла. ТӀаккха иштта вовшийн йоккха-эцар леладар хӀорда кеманаш тӀехь. Иза даьржаш хилла, йоккха-эцар леладарца цхьанхьара нах дона хьабохуш, дона, масала, Англера нах дона Египте бохуш, Египтера нах Туркойчу бохуш дона, иштта оцу хӀорда кеманаш и зӀенаш дӀатуьйсуш хилла. Цундела иза хӀорда йистехь йолу и гӀаланаш дона цигахь дина йоккха-эцар, и ша долу хӀума дона хьалхе даьржаш хилла, цига грамматика, дешар, массо а хӀума дона, цу хӀуманехь хьалха йолуш хилла и меттигаш. Дебаш а хилла уьш дона, яккхий хуьлуш ду и шахьарш, гӀаланаш. ДӀадолу лам чохь дехаш долу къаьмнаш, цхьа а хӀорда кема кхача меттиг йоцуш. Цигахь, цига иштта и хӀума дин дерг дона, кхин йолу тӀейогӀу ерг, кога йогӀу ерг, юург дона, цига и ца кхачар цхьа а цецвала хӀума дац. ХӀунда аьлча лаьмнаш кхоло, хьо хӀорда кема тӀехь ду, хьо 1000 километрашка дӀавахалуш волу лаьмнашкахьа 100 километр ваха йоккха проблема ю. ХӀунда аьлча лаьмнашка волу говранца ваха а ма ю лаьмнашкахь проблема. Кхин хӀума дацахь, Итум-Кхел 12 агӀо юй дона, Аргунское ущелье, 12 агӀор, Венан агӀор, оцу перевале хьола шу дахча. Цхьа оцу даха гӀоьртича шу кхетар ду-кх дона оцу шина агӀон юккъахьа оццул чӀогӀа диалекташ юй дона, нохчийн маттан дона. И ша царна юккъахь и башхалла, и чӀогӀа нийса хӀунда елла, хӀунда аьлча чӀогӀа хала чекхвалуш перевал ю. Тахана гӀирсаш болхаш хала ду-кх и. Тхо мотоциклаш, лаьмнашкахь хьокхуш мотоциклаш царна дахана, мел хала дара цига ваха. А уьш йоцучу хенахь говрашкахь и гӀаш и кхин а хала ма хиллий цига. Цундела оцу нахана юкъахьа и зӀенаш чӀогӀа кӀезиг хилла дона. И уьш вовшах кхетар лахахь бен нислуш ца хилла, лахара шахьаршкахь. Значит, напрямую вовшийн тӀекхачар дуй дона, иза чӀогӀа кӀезиг хилла. Вахьаваьллий бен дона, тӀекхачалуш ца хилла. Цундела цецвала хӀума дац бохург ду суна, вайнаш Дербенте шайн лола белхаш санна ца бахар дуй. Тахана-м атта ду Дербенте ваха хьайн машенах хьийна. Цу хенахь иштта атта ца хилла. Цхьацца историкаш язъеш ма ю, Сулак тӀекхаччалц, Каспий тӀекхаччалц вай къоман лаьттанаш хилла ду аьлла, цигахь дехаш хилла аьлла. ТӀаккха тахана вайгахь долчу дозанашкахь хилла ма дац и вай ду. Цхьаъ, шиъ, кхоъ хилла ца Ӏа и яздеш верг. Дуккха а ма дай цуьнан тешаллаш. Делахь, иза къуьйсур дац ас дона, вай хӀора шен-шен кхетам хила йиш йолуш бу оцу тӀехь. Соьга хаьттича, вай и лахара, и меттигаш дона хьалха цхьа зама еана хила мега вайна, вай латтанаш шорделла. И вай латтанаш шорлучу заман чохь вай кхаьчча хила там бу. Амма и хан хӀун хан ю дона, вай цхьа пачхьалкх йолуш. Цхьа организация ю дона, организованность йолуш дона, вай дӀахӀоьттина хан хила езаш ю иза. Иза вайн бусулба дин чу деана, вай иман диллина хан хила езаш ю иза. Вай цхьа байракх кӀел дӀанисделла. Вай къам хила дӀахӀоьттина. А цул хьалха иштта и пачхьалкх кхоьллина, къам хила вай дӀахӀоттале, вайна я цхьа а хӀорд йист дона, я цхьа а хӀума эшна а яц. ХӀунда аьлча и пачхьалкх йолуш дона, шен цхьа геополитический шен интерес йолуш, и къам дӀа ца хӀоьттича, церан цхьа барт а хилла дона, цхьа дозанаш а хӀоттош хӀума царна юкъа нис ца ло. Цундела вай хӀун хан ю юьйцург хьовса деза вай дона. Иза и Сулак дона, и вай дийца долийча, иза ма иман вай диллина хила дезаш хан ю иза. А вай юьйцу, ас хӀинца юьйцуш хилларг, иза цул хьалха хан ю. Иза оцу хаьттинарг Дербенте сахьабаш кхаьчна хилча. Оцу хенахь вай долчу цхьа а пачхьалкх ца хилла. Пачхьалкх ца хилла аьлча, нохчийн пачхьалкх ца хилла. Цхьацца пачхьалкхаш-м хилла цигахь. Амма нохчийн пачхьалкх, нохчийн къам бохуш хӀуманаш дац цигахь цу хенахь хилла. Тумсо, хьайгара дийцаш ду я массо а хӀума, я ца нахь иштта изучать йина хьан материал? Не, аса-м сайн хетарг ду шуна ас бохург. Иза цигахь йолу версиш яц, но нехан. Царна юкъахь хьаьжча суна, оцу версиш юкъахь нийсо, правдоподобный, нийсо хеташ йолу верси ю иза ас бохург ешка. Хезаш нормально вуй со? ХӀинца гӀоле-м хеза. Пацаны, я не помню, когда это было. Ролик, короче, видео яра полноценное, в котором объяснялось вай гаплогруппе. Вай вообще, по большому счету, вай цана, ну, короче, пришлый бу боху вай. То есть не автохтонный бу, то есть хьал дикка ю вай Ӏаш. Тем не менее, югера хьаберкан бу вай боху. Урарту, Хурарту, уьш а царах, короче, цига Ӏемма бу уьш, территория Вавилона, ну, короче, между Турцией и этим, в общем, этим Ираком. Цигара хьаберкан бу боху вай. И божри буй, именно вай божри, божрашка передаваться деш ю боху и группа. Зударшка цигахь целый набор ю боху именно из автохтонных. То есть зударшка именно и набор хила, а божрашка вот чисто Без примеси хьайогӀуш ю в основном. То есть именно та группа набора этот. Даг ца йоагӀа церан цифраш, названеш. Интересно дара, да, но тем не менее, вайн токайташ сомнение ю, хаьича дика хир дара, всё равно история интересно хеташ ву со по жизни. Ну, достаточно того, что мы знаем, то есть вайн йовзаш история ю вайн. Иза тоъаш ю аьлла хетар сона на нашу жизнь. Бусалба къам хила ду вай. Вахтан хила дац, даим саприталаца дин хила чекхдолуш ду. Алхьамдулиллах, нормально. Хаза. История сопротивления. Акха Яндавис ма бахара, акха атеисташ. А почему вы именно берёте определённый отрезок истории чеченцев? И вот там цигахь хӀунда шайн байракх цига хӀунда воткнуть бина? Почему не дальше, не позже, то есть не раньше, не позже, а именно вот какой-то определённый? Это вот вымышленно мою я церя. Цара придумывать еш история. То есть цхьа бух болуш, цхьа хӀума шайгара, цхьа хӀуманаш ма дуй церан. Ну, интересно хетира суна, Яндавис цӀех тон царна дуй. Почему шаьш мартышкаш хьайовлу, бабуинаш хьайовлу бохуш хилча, кхин дальше тӀе хӀунда ца бахара шу тӀаккха? ХӀунда совцира шу, именно цхьа хӀуна, цхьа божестваш поклоняться дан болу моменте? ХӀинца и ахь боху гаплогруппа аьлча вай, гаплогруппа масийтта тайпана ма яй вай. Уггар алсам берш G2 ю, тӀаккха G1 ю, тӀаккха L3 ю, тӀаккха къоман цхьа гаплогруппа хуьлуш а ма яц и, цхьа жимачу къоман, цхьа дукха йоцуш кхолладелла долчу къоман. Церан хир ю иза дукха хьолахь цхьа гаплогруппа, цхьана в изоляции Ӏийна йолчу цхьана юьртахь хир ю и гаплогруппа. Вуьшта муьлхха ахь къам схьалаьцча, и къам къена мел хуьлу церан тайп-тайпана гаплогруппаш хуьлуш. ДӀа ма доьлхий и къаьмнаш, иштта вай къам ду хьуна тӀаккха. Вай къоман гаплогруппа дӀогара схьаяьлла ю аьлча, юха иза а нийса ца хуьлу. Нет, со хӀума объяснять дара, именно божьи буй, они носители непосредственно мысль и точно передать, сформулировать, хӀур, да, цунна чётко объяснять дара, тем более я не разбираюсь в этой теме. Хромосом ала гӀерташ ву йо? Это какая-то, да, или хромосома, или я не знаю, что-то он говорил. Именно гаплогруппа была. Вай божьи буй, мы носители, а зударий там целый букет был именно из автохтонов Кавказа. То есть одна семья может быть, вот знаю, но божьи буй у них отдельно как будто бы идёт эта гаплогруппа, чем у женщин. И именно оттуда эта гаплогруппа была, именно давно утерянная. Дац хьуна иштта, хуьлийла а дац, ас хьалха ма-аллара. Цхьаболчеран G2 ю, вукхеран G1 ю, вукхеран L3 ю, тӀаккха кхидӀа Q1, иштта цхьа мелла а кӀезиг ерш бу уьш, тӀаьхьа богӀуш берш. ТӀаккха вай къам эццера хьадаьлла ду аьлча, тӀаккха муьлха дакъа хӀокху къоман ду цигара схьадаьлла аьлла хаттар кхоллало хьан. G1 ерш бу, G2 ерш бу, алий. Вуьшта оцу лингвисташа хӀун боху хьуна аьлча, оцу аварцаш буй, G1 ю иза основном церан. Церан вай мотт къаьстина, 5000 шо бах, я 3000 шо боху цара, хаац суна иштта. И хан ю боху, и гергарло ду боху, вай мелла а ду хьуна. Тахана вай буьйцуш болу мотт буй, иза ду хьуна. Иштта хезна суна ду хьуна. С точки зрения религии абсолютно никакого смысла иметь еш цхьа а хӀума дац, гаплогруппаш, вот, хӀунда аьлча вай Адам, Хьава хьадолу къаьмнаш ду, иштта хоцуна декъа-кх вай, хӀунда аьлча ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, ша волу меттиг чуьра араваьлча, новый къам создать ма дина цо, сыны Исраила аьлла. Юха оцу сыны Исраила шайна юкъахь бекъабалла иудейш хилар царах, израильтян, иштта цхьа декъалуш ма ду и къаьмнаш, по большому счёту. Но смысл, вот, по большому счёту, нухахь тӀаьхье ю вай, милш балахь, и суьйле балахь, кхиберш балахь, просто и история интересна хета боху сан дуй по жизни, цхьа цунах цхьа дозалла деш, нохчо и там, уьш иштта буй, вуьшта буй, акцент не на этом вообще. Ну, вай уггар юххара гергарло тюркоязычный къам дац. Цуьнца ду вай. Суна цхьа хӀума хаьа, сайн предкаш олу суна, кегийрхой со волавеллачу хенахь, Турцера хьаваьлла вуй-м хаьа суна, бакъдерг аьлча. Ну, ас ма боху, оцу накъосталла тоже объяснял, именно цигара хьабаьхкина бу бохург вай, между Турцией и Ираком. ХӀинца ас тидам йина, вай шекар дац, цхьаъ дош ду, ну, шекар боху, ну, масийтта дош ду хьан дохуш. Ну, хьо цхьа къоман юккъехь хьажа волавелча, казахашна, таджикашна, кхечарна хьажа волча, почти цхьатерра хеза-кх дон, хьан олуш дерг. Кхийта а кхийта уьш аьлча. Шекар вай, Ӏаьрбой, туркой хилла ца Ӏаш, хӀокху дуьнен тӀехь долчу дуккха къаьмнаш юкъара лелош дош ду иза, хьалха дуккха а хӀума оцу Востокера хьадолуш ма хиллий. ХӀинца, масалан, французаша sucre ала цуьнах. Шекарх хьадаьлла ду sucre. ТӀаккха немцоша а цара хӀун ала ца хаьа суна, церан иштта дуй те моьттуш ву со дуй хьуна. Английский маттахь ду иштта, sugar. Ну, кхин дешнаш ду-кх иза юкъахь. Со грузинаш хилла сан накъостий, таджикаш бара сан накъостий, шортта иштта хьо вистхила волавелча, нохчех къамел дан волавелча, кхечунца дац иштта юккъехь таджик хилар. Цо алара соьга иштта цхьацца долахь дуьйцучух ша кхийта хьуна. Дешнаш цхьатерра дохуш ду хьуна вай бохуш. Иза хӀунда ду хаьий хьуна иштта, тюркский дешнаш вай мотт юкъе оццул ду. Цхьаболчара до 20% ду олий олуш. Тюркаша, кочевникаш, налёташ еш орда ма хилла иза. Ну, большую часть они составляли. Оцу Великая степь олу цунах, начиная от Кубани и до Монголии. ЧӀогӀа йоккха пространство я-кх иза. Вот, и в большинстве на этих территориях тюркаш хилла цига, кочевникаш. А вай долчуьнга кавказский къаьмнаш, начиная, наверное, примерно с X века, ну, ориентировочно, и несколько сотен лет низменности церан хилла правление. Тюркский къаьмнаш, хӀинца тахана кумыкаш бу уьш, кхин бу хӀинца. ДӀахьовсича уьш по Кавказу дукха ду-кх тюркский къаьмнаш кегий, даже республики называются, Кабардино-Балкария, допустим. Балкары — это тюркский народ. Карачаево-Черкесия, карачаевцы — это тюрки, кумыки, уьш по всему Северному Кавказу расположены. А язык международного общения намного больше времени был тюркский вайн юкъе, чем сейчас русский. В русском языке также до 20-30% слов это тюркское происхождение имеют. Но цӀий царна вай я, или же основной мотт бац. Дукха долу дешнаш цхьа касающиеся административных вещей, власть царна связан долу хӀуманаш, иштта царца царна догӀуш ду уьш и в русском языке также. Уьш и базис яц мотте, вообще никакого отношения у нас к тюркским языкам не имеет. А с Турции къам хьадийна Урарту, цигахь хили и пачхьалкхаш. Но сами тюрки туда пришли впервые в XI веке, по-моему. И пачхьалкхаш Урарту кхераш, они были несколько тысяч лет назад. Тахана Турция йолу меттиге, там жили греки до этого, а до этого кто там жил, я даже не знаю. Иштта положение цигахь. Тюркский дешнаш, хӀу яра, Туркменистане, и дӀа, кхидӀа цигахь, степаш тӀе Ӏийна къаьмнаш ду уьш, и тюркский цаьрга гондахь мел Ӏеш долу къаьмнаш, церан бухахь лаьттина долу. Почти массеран ду и тюркский дешнаш в словах уже. Машалла, бусулба вежаршна истори дика-м хаьа, Дала Ӏалаш дойла шу. Оцу Амин Тисаевс язйина «Сим-сим» олуш цхьа киншка ю шуна керла. Цу тӀехь ду шуна дуккха а керла хӀуманаш ду хьуна. Но Узбекистанера цхьаьна цхьацца архивашкара хьагулйина яккхий материалаш йолуш язйина йолчух тера ду цо и. Кхин цхьа хӀума олу ас хӀинца, и тюркоязычный къам дац, и Казахстан, Узбекистан, ну, Турция цхьа вовшах ду гӀерташ лелош бахьана ду, ну, и вовшах хийтахь догӀна, цхьа хийцам хир бу аьлла хийца суна вайна, Нохчийчохь, Дагестанехь, массо а иштта Кавказехь дац, дикачу агӀор. Вовшах кхетахь дика-м хир дара и, делахь юха а и национализм юй, оцо ду хьуна, вовшах кхета буьтур бац уьш уггар. Коьрта церан мостагӀа ду хьуна, и национализм хир ю. Узбекаш, туркменаш, азербайджанцаш, даже хӀинца и азербайджанцаш вайна дагадогӀу-кх и туркой ца хиллехьара, цхьаъ хӀума далур долуш бацара-кх уьш, я дийр долуш бацара. Оццул чӀогӀа цара шайна гӀо а деш, шаьш и Карабах схьаяьккхинчехь, и схьаяьккхина и бутт балале, цу тӀе даьлча оцу туркоша вайна дина дукха хӀума а дац цигахь. Болх бинарг, къахьегнарг вай спецназ яра вай, вай къаьхьа де дира цигахь, дӀай-схьай бохуш, уже церан оцу каналаш чохь и къамелаш дара-кх церан деш. Всё равно Турци пачхьалкха, оцу Азербайджан пачхьалкхана тӀехь тӀехӀоьттина Ӏаш ю дон. И Алиев цхьа хӀума ала волавелчи, вукхунга хаьттина бай, цхьа хуьлий шаьш вовшах вистхилчхьара иштта аьлча дика хир дара олий дон хӀума ду. ХӀокху юкъахь Россия пачхьалкхехь вовшах кхийча ма барий уьш дон. Алиев оццул кхойкхуш воллушехь Россия веана вац-кх дон. ХӀунда аьлча и чудаийтина долу кеманца извинени кхоччуш йина яц, расследовани кхоччуш йина яц аьлла. И цхьа КГБшный система яц, иза дӀаяьлча дон, тӀаккха цхьа а национализм хир ю аьлла ца хийца суна. И хьалхалера и советский система. Оцо духуш ма дай, и мелла юкъахь болу барт а. Ша дин схьакхаьчна 1400 шо хьалха, амма дукхах долу къомо 3-4000 шо хьалха тӀелаьцна, иштта хуьлуш хуьлу иза. Ша дин хьакхаьчна боху, хьан хӀун боху ду хьаьжна ду иза? Масала, хила йиш яра цу хенахь вайн юкъахь индилина цхьаболу нах, хила йиш яра те, хӀунда ца хуьлуш? Амма вуьшта долу къомо, дукхах долу къомо, и дин тӀелоцуш, и хьал иштта хилла аьлла хета суна цхьа 300-400 шо хьалха.